tonu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona malogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le Matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ou te toe faatalofa atu Samoa ia te oe i lenei vaega o le aso Tofi, o le aso 29 o le masina lona 7 o lenei tausaga. Lona uiga, toe 2 aso ia totoe o lenei masina, ia ona o tatou me'i atu lea i le masina lona 8 ma faamaea ai foi ia lenei masina o Iulai, ia ae tatou agai atu i le isi masina o lenei tausaga. O le faailoga lea o le vave o le taimi, ia ma le faagasologa o le soifuaga ma le ola pei ona e soifua ma matou ola ai. Ioe. Mea lea tatou te taufai ave faatasi ai le viiga ma le faafetai i lo tatou Matai Sili. Ia, ona o lana pule faasoa ua mafai ai ona tatou aulia, ia o ai o le a faia se loto pe ana faapea e oo mai i lenei ituaso ua le mafai ona outou mafuta mai, outou silasila mai ma ou nofonofo atu, ia, a o le Atua lava ia na te taitai ma faatonutonu folau, ia, lo outou soifua ma so matou ola, mafua ai ona tatou aulia ma le manuia le aso 29, lona uiga 30, 31, maea lenei masina, ia, se mea ina a vave o le taimi. Le i leva ona maea atu lena tausaga se i mavae atu, ioe, i ona aso fiafia, ia ma masina, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, pei lava o le, ioe, leaga le mea saoasaoa o le taimi pe a o tatou faaaogaina tatau le taimi, ae a faapea e le faaaogaina tatau e tatou, ia e umi lava o toso. A o le tatou faafetai faifaatasi lea i lo tatou Matai, aua po o fea lava e fai i ai le soifuaga ma lo tatou ola, a o le mea o lo o manino pea, o lo o tulituliloa lou soifua ma so matou ola e lo tatou Matai Sili. Ia o le viiga sili lea, Samoa, ioe, uma atu lea aso, agai mai lea aso, alu aso, sau aso, a o lo o tuliloa pea lo outou soifua ma so matou ola e lo tatou Atua Silisili Ese. Ia, e manatu e faapea lava ona o tatou amatamea, tatou te afe i lo tatou Matai, tatou te fesili i ai, e auina mai lona Agaga Paia e na te tautoalua, ioe, aua e leai se mea e lelei e mafai ona, ioe, e mafai ona tatou faia mea i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi, ia ae alu alu e i ai le taimi e nape ai le foe o le tatou folauga, ae a taiala ma faatonutonu folau le Agaga o le Atua, ioe, i mea tatou te faia, tatou te o ma le mautinoa e iu i le lelei, ioe, mea uma. Ae a le fai foi ia, a o lo o faapena lava ona tautoaluaina, ioe, lou soifua ma so matou ola e le Agaga fesoasoani o lo tatou Matai. O le mea lea, ia tatou o se tatou pese faaleagaga, ioe, e amata ai le tatou folauga o lenei aso ma le tatou, ia ona faapea foi lea ona ta faagasolo ai le tatou polokalame e feagai ma lenei aso. Usi mai le faafofoga. Me o vai a malu. Atua lo matou Tama, e faapea lava ona faanaunau atu o matou loto ma agaga o mafaufau ia te oe. Auina maia le loto fou, foai mai ia te i matou se loto fou, e mafai ai ona o matou olaina le olaga a o matou oi ai i le lalolagi nei. E moomia e le tagata se loto fou, e mafai ai ona feutaga'i ma le isi o matou uso a tagata, a o se loto fou foi e manino ai la matou vaai atu ia te oe, ma o matou iloa ai o matou leaga ma o matou faaletonu. Tatalo i lenei itula, auina mai lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili e tautoaluaina se tautua a faia nei. Faamagalo le auaunaga a le tagata e leai se atoatoa, ae na o oe e atoa ai mea matou te faia, ina ua e mafutaina i matou. Tatalo ia maua sou viiga i mea matou te faia, ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Foai maia le loto fou, ioe. Ta te fiafia i si pese sia, ioe, fesoasoani tele mo i tatou. E amata ai le tatou polokalame ia ma se upu ma se tatalo e tatou te augani ai i lo tatou Matai, e na te tautoaluaina se tautua a o se auaunaga e mafai ona tatou faatinoina i aso taitasi o le vaiaso a o feagai ai lau siufofoga o le taeao fou ma ana polokalame faataatia ma ana polokalame masani i aso taitasi o le vaiaso. Le foi ua amatalia lenei aso i le tautua a le tatou polokalame ua taua o le Fasa i le Vale ae Taunuu. La outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Lio, Sua, e tautuaina oe i lenei vaega ona ua le mafai foi ona tatou mafuta ia ma le tamaitai faifeau, ioe, o Pastor Doreen Suluvale. O le aso Tofi lenei, aso Faraile, feagai ma nisi vaega o le lalolagi, i ai outou i Niu Sila ma Ausetalia, o ia ma Samoa, ioe, le Malo Tutoatasi o Samoa ma atumotu uma tu tuaoi, ia, o le Pasefika, pei o le aso Faraile lenei. Ioe, e ese mai ai ia Tutuila ma Manua, ia e pei o lea lava e kalena faatasi ia ma lenei Malo tele. Ia ou te manatu Samoa, tele foi ni mea na tatou talanoa ai ananafi, ia ma le mataupu, ni mataupu e ono e, ioe, e ono mafatia ai finagalo ma ni mafaufauga o nisi tagata i se gagana matou te faaaogaina. Ae i ai le manatu, e lelei lava lo tatou, ioe, pulupululima faatasi ma tatou velo aso faatasi, ia ma se i o tatou galulue faatasi mo le vaega ua taua nei o gasegase ia Malo o Samoa. Ioe, o lo o manatu nisi o lea ua maua le malo fou, peitai ane, ia e pei e sao lava si popoe, mea na popoe ai le tatou polokalame, e le i gata i le maua o le malo fou, ia ae pei o i ina na amata mai ai nisi vaaiga fou. Ioe, uma atu lea mea, ae pei e amata ona faaauau mai i nisi faiga fou ma nisi vaaiga fou o lo o faapea, ioe, ona satia ai le vaaiga a lo tatou atunuu ma le manatu ua tatau ona nofo lelei lo tatou atunuu ma sagatonu mea uma ina ua maua le tatou Malo fou. Peitai ane, ia ua le faapena, ia a o tatou lava ia, e na ona faamoemoe, a o le Atua lava ia e na te faataunuuina le faamoemoe o le tagata. Ia, e manatu foi la o le a faapea ona lea ua maea ona o tatou lagi se pese, ia ma ave foi le tatalo, ia ma o tatou momoli ai lapalapa o Malo i lo tatou Matai, e pei ona tatou afe i ai ma o tatou fesili i ai, fesili i Lona Agaga Paia e fai ma taiala, e na te faatonutonufolau le tatou tautua o lenei aso feagai o lou tagata ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia ma le mamalu o Samoa, ioe, salalau solo ma nopiai solo i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, faatalofa atu, ioe, mai lava i mauga tetele seia paia o mauga iti, ioe, o le fanau talavou, tupulaga laiti, ia seia oo lava i le, ioe, ia i latou o tatou ave i ai le faaaloalo o le lauao sinasina, ia e le gata i lea o le tapuaiga mau a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia ma le lautelega o lo tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi nei. Talofa, talofa lava i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii Faaola. Ia e alo maia, e manatu o lea foi o le a faagasolo le tatou polokalame e pei ona masani i aso taitasi o le vaiaso, ia seia paia foi se itula ma se toe minute, tatou ioe lululima foi lea ma faatofa, ia e taupuleola malama i le toe oo mai i le aso a taeao, ma faapea foi ona tatou ioe galulue faatasi ae maua ai lava se viiga o lo tatou Matai Sili. Ia, e pei ona ou fai atu Samoa, e masani lava ona ou amata atu i le Koviti-19. Ua le o tulaga lelei, aemaise lava foi lenei setete o Kalifonia ma i inei i le County o Los Angeles, faasolo atu agai i lalo i le Orange County ma faasolo atu ai i San Bernardino seia oo lava i lalo i San Diego. O i matou nei i LA, ia o lea pei ua toe agai ane i luga ia le fuainumera o i latou ua aafia, e le o maua mai se fuainumera o le au maliliu, ioe, ne i te i ua, a o pei o le fuainumera o i latou ua toe aafia i le taimi nei, ua amata ona toe alu ae i luga. O le mea lea e avatu lava faafautuaga a le tatou te amata atu ai lau polokalame mo oe Samoa i aso taitasi, e lelei lava lo tatou mataituina o le siama, ioe, ma maua ai le lagona ia i tatou, ia tumau pea le soifua faaeteete Samoa, ia ma le augani lava i lo tatou atunuu, faamolemole, ioe, aua tatou te nofoai ma tatou faimea tuu, ioe, i le faia o tui e pei o lo o aumaia pea ma faasalalau mai pea, e lelei lava ona agai le mamalu o le tatou atunuu, ia ma taoto ia le lautelega o so o se atunuu i le lalolagi nei, o lo o faapea foi ona taulogologo i ai o latou tagata, ia ma leitio ma TV, ia a o se aoga e aoga foi i lo matou taulogologo atu Samoa ia te oe. E le aoga lava lo tatou vevesi i mea o gasegase o Malo o lo o tatou vevesi ai i le taimi nei, ia a o le soifua lava ma le ola o tatou taitoatasi, o le mea sili lena o lo o moomia i le taimi nei. Usi mai le faafofoga i le tatou faaaliga lea, ia ona amata ai foi lea o le tatou polokalame i ona tulaga masani. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the president of the Siufoga Taeao Radio Samoa USA. Matou tautuaina le tatou sitete o California ona o tulaga o le faamai. O le ulutala lenei mataupu o le Vaccinate All 58. Together, we can end the pandemic. Faalototeleina i tatou ina ia fai tui faagata e puipuia ai lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le manuia, taofia ai le malosi o lenei faamai. O le tasi tulaga lelei e pei ona matou galulue ai, o le logoina lea o outou i tulaga o tui faagata e pei ona saunia i le tatou sitete. E leai se totogi, ae 3 tui e mafai ona fai ai lau filifiliga. Ae ina ia maua faamatalaga atoatoa ma lelei, faamolemole, logo le tatou sitete. Valaau i le numera lena o le 833 422 4255. E le gata i lena, o le upega tafailagi e pei ona tuuina atu, myturn.ca.gov, e maua uma ai faamatalaga ia aua lou silafia lelei e fai ai lau filifiliga lelei i lou lava finagalo faitalia i le tui o le a e talosagaina, ina ia manuia ai lou soifua, puipuia mai ai oe i lenei faamai pe afai e le i faia sau tui. E le gata i lea, aua tatou te faatamala, ia fufulu pea outou aao, fai le ufi fofoga, tausi le va, ina ia puipuia mai ai ia te i latou e le i faia ni o latou tui faagata, ia aua lava lo latou foi soifua manuia ia e tusa ai o le faamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website. It's given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. O le mea lea, Samoa e, ia aemaise le mamalu o tagata o lo o papaaao i le tatou sitete, o le ulutala lena o le faamoemoe o lenei polokalame. Vaccinate all 58 ina ia tatou nofo puipuia ma nofo manuia ai ona o le feagai ma lenei faamai. Ia manuia tagata uma o lo o i totonu o le tatou sitete. Manuia oe Samoa e ala i le agalelei o le Atua i nei faamanuiaga ua tatou maua e leai se totogi. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, Vaccinate All 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Siufafoga o le Taeao Fou Family Church. I am also an announcer, Siufafoga o le Taeao Fou Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic has bring so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you is free. Samoa le atunuu pele. O te paʻi malu atu i o lo outou paia ma lo outou mamalu. I le laoa ia e lau puaa tama faiga. Ae pau o lenei, ua tuuina mai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou uma lava le faaaogaina o le fesoasoani taua ina ia puipuia mai ai o lo tatou ola ma le soifua mai faigata ma puapuaga o lenei faamai. Ua ia tuuina mai ia te i tatou le faaupuina faapea, e leai o se totogi i lenei tui e te faaaogaina. Samoa le atunuu pele, alo maia, fai o lou tui, ua aumai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou lenei fesoasoani, sili ona tāua, mo i tatou uma lava. Samoa, ia manuia o lau filifiliga. Soifua. Ia, o lena Samoa o sa matou feau taulogologo ma sa matou lapataiga e tau e avatu pea le feau lapatai mo oe Samoa, ia aua ne i faaseseina i tatou, ioe, i ni lafoga, ia, ma ni feau o lo o lealea mai le savili, ia, ma faaseseina ai lau faafofoga. Afai e le i faia sou tui, ia, e lelei lava lo tatou usitaia. O le mea lea e aumai atoa i le Setete o Kalifonia e lapataia ai tagata o atumotu, tagata o Samoa ma so o se atunuu o le Pasefika o nopiai i lenei atunuu ma le lalolagi atoa. Ia, o lena le lapataiga Samoa e, e na ona tatalogo pea ma se fau i o lautou toatele foi i latou e tetee, toatele i latou latou te lē taliaina ia le tulaga lea. Ioe. Tulou. Hello. Ia talofa, e mafai ona ou call atu in 5 minutes? Ia, po o le 10 minutes faamolemole lea faatoa ou amata. Ia, okay, thank you. Ia, ioe, o le tatou ripoti mai Samoa, faamalulu atu i le tatou polokalame, ia ona o lea faatoa toe fesootai mai le tatou atamua mai Samoa, ia e molimoli mai tatou tala fou mai Samoa. Le isi la 10 minute, ia ona o tatou ona outou faafofoga lea i taualumaga mai le fale le foi i le court house, ia po o le fale faamasino o le tatou atunuu, ia atonu o i ai ni nai tala lelei, ia o lo o tuusao mai lava i totonu o le maota faamasino. Ia pei o lena Samoa e tau lava ina ou e fai si o ala na toe mamafa la matou taulogologo i le vaega lea, o lea ua toe logo mai ua toe agai i luga le fuainumera o tagata aafia le soifua ia i le ogaoga o lenei faamai. O lona uiga o le faamai e le matua iloga ona alu ese, e ui lava, pau le mea lelei i le tui lea ua aumai, afai ae toe maua i tatou, o le mea manino e le toe tigaina i tatou, na o le pau lava afai e test atu oe e positive, ia na o le positive lava ae le o toe maua oe i le ituaiga tulaga foi lea e te faataotolia i ni ioe, i ni aso, ioe, e maua lava na ona inu o le fualaau uma, alu ese le faamai pe afai e toe maua. A o le mea sili ona taua Samoa i nei mea uma, o le soifua faaeteete o le tagata lava ia. O i ai Tulafono faapitoa, pei ua se taitaliga, ioe, a o le feau taulogologo lava ia, e le mafai lava ona tuua. Manatua, fafano ia, ioe, outou aao, ioe, ma faaaoga pea le puni fofoga, ia, ina ia mafai, aemaise lava o mea tumutumu. E leai se mea o le a fai ai fua lou puni fofoga pe a na o oe le taavale, ia ae mo le soifua faaeteete lava ia, toatele lava i latou pe toatasi lava totonu o le taavale, ia ta te vaai atu lava o lo o fai pea lona puni fofoga. O le lapataiga la, tatou mulimulitaia, o le rule of law, ioe, e oo foi i le mea lea, tatou te apalai ai foi i ina, ioe, le pule a le Tulafono. Tatou ola pei e faasaoina ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, o lea toe valaau mai le tatou atamua mai Samoa e aumai le tatou tala fou lona uiga, se i ou toe amata atu ai si mea sia Samoa. E i ai ni tagata na si au uo foi na ma talanoa ananei i po o le 10 i le taeao, na ia toe aumai na toe fesiligia ai le aotelega o le tatou mataupu na talanoaina ananafi. E le i manino i lana faafofoga, e le i manino i lana faalogologo, ae lelei foi la ona ou toe na ona faamataosi ou te toe amata ai i le aso lenei, ina ia manino ma faamanino pea. O le uiga na ala ai ona o le tatou polokalame ananafi i le mataupu foi lea o lo o fesiligia pea le toe foi o tagata o le vaega lea e le i faatautoina, pe toe tatau ona toe o e fai le latou palota, faiga palota mai latou itumalo, pe toalua, 17 ea i latou, pe uma se fuainumera faapena, po o le 25 i sao, le 25 lea, aua o lea ua faatauto, uma ona faatauto le 26, o lona uiga toe 25. A o le fesili tele lea lea na talanoa atu ai le tatou polokalame ananafi, se i ou toe faamanino a o faafogafoga mai le na matou talanoa i le aso i le mataupu, ia o lea e toe avatu, na amata ai lou toe faamatalaina o le alofa e tatou te le faalagolago ai i o tatou emotions ma o tatou feelings, a o le alofa e sao lana le faaiuga fai, ioe, pei o lena na ou amata atu ai e faamatala le mea e tau o le alofa ma le alofa faamagalo ma le soifua faamagalo ma faamagalo. Pei o vaega na na taumafai e faamatala ai le mea e tau o le alofa, leaga e pei e atagia i le Malo fou, e tau faapena le fuaitua o e o lo o tulai mai i le taimi nei, e i ai le mafaufau faatamalii ma le alofa e fai ai a latou faaiuga. A o le uiga la na ou talanoa i le mea lea na amata ai le tatou polokalame ananafi, e ia i tatou uma lava le mea e tau o le alofa i emotions, ioe, ia ma o tatou feelings. A o le alofa e fua i luga o le sao o le faaiuga fai. E fua la i luga o le fesili lea na fesili ai le lalolagi, ia le lalolagi o Samoa i totonu o Samoa ma Samoa i fafo mai o Samoa. Pe toe foi tagata ia e le i faatautoina e fai a latou faiga palota. A o le tali o le tatou, ioe, ona e le i malamalama le tagata lea lea na matou talanoa nei. Ioe, o le uiga o le tatou mataupu, po o le a lava ma le a le alofa o le tatou ma le soifua faamagalo, ae afai o le mea lea o lea e aumai ai le, ioe, le pule o le Tulafono, ia ma le taitaitama a le tatou atunuu, o le mea lena e fai. A fai mai e tutuli e toe fai le palota, o le mea lena e fai. O lona uiga o le tatou mataupu ananafi, e ia tatou uma lava lagona alofa, tatou te alolofa i tagata, tatou te alolofa i nuu ma itumalo na filifili mai i latou. Ae afai o le mea lea o lea e fai mai ai le a foi, le pule o le Tulafono, fai le mea lea e fai mai ai le, ioe, fai le mea lea ua aumai. Aumai e le tatou savavali i le mea lena, e faia ma le nuti o tatou loto i le agalelei ma le alofa, ia leaga o tatou e i ai, ioe, mea taitai, e fai ma taitaitama i le Malo o Samoa. Ioe, o a Tulafono Faavae, o a ia iugafono ua uma ona faatulafonoina i totonu o le taitaitama a lo tatou atunuu, a foi le mea lena e taua ai le mea e tau o le faa-Samoaina o le Constitution o le taitaitama, o mea uma na e afai la o lea e fai mai mea ia e taitai ai lo tatou atunuu, o mea ia e tatau ona fai, tatou o e toe fai le faiga palota. O le saoga lena o le tatou mataupu ananafi. Ioe, po o le a le alofa ua ia i tatou, ae afai o i lea e fai mai le taitaitama e toe foi e o e fai le palota, tatou o ai i lena. A alu alu foi ae aumai le faamasinoga ua soli le Tulafono, ua pei o le upu lena e pei e tau aumai e tau faamama mai ai le contempt of court i lona faa-Samoa, ua faalemigao i le Tulafono. Ia ae tatou o lava i se upu faigofie, ua le mafaufau tatou i le Tulafono. Afai o le faasino mai a le taitaitama ia tatou ma le pule o le Tulafono e oo tagata ia i le falepuipui, so be it. Ioe. Tusa po o le a se alolofa ia i tatou i le Malo fou, pei ona fai atu, e tau e tutumu, e tumu uma tatou i le mea lena. Tatou te tau fai alolofa uma lava. Ae afai o lea e aumai le taitaitama, o lea e faapea mai, ioe, e ala o Tulafono e taitai ai se atunuu ma le tatou atunuu, tatou alu ai i lena. Ioe, faatuu ifo lava i lalo le alofa lea faatagata. E tumu tatou i le mea o le alofa, ioe, i o tatou lava tagata. Ae afai o le faasinomaga lea a le taitaitama, afai o le faasinomaga lea ma le pule a le Tulafono, then so be it. Ave i le falepuipui, ave i le falepuipui, ave toe fai le palota, ioe, pei o le uiga tonu lena o le tatou polokalame ananafi. Ioe, mea lena na ala ai ona amata mai le mea e tau o le alofa, ioe, e le fuaina i o tatou emotions ma o tatou feelings, a o le mea e tau o le alofa, e maua le alofa tonu ma le alofa moni e ese mai tatou te le o talanoa i le alofa o le Atua. Ioe, e le taitai oo le alofa o tatou i le alofa, a o le alofa na talanoa ai le tatou polokalame ananafi, ina ua tonu ma sao a tatou faaiuga fai. Ioe, tatou te le o talanoa i le fileo, tatou te le o talanoa i le agape, lea tatou te talanoa i le soifuaga ma le ola o tatou i aso taitasi o le vaiaso. Fua i le taitaitama na faatinoina e fono faavae ma tulafono faavae ma tuu mai loa i totonu o le tusi e fai ma taitaitama e taitai ai se Malo ma se atunuu ae tuu ai i fafo lona faavae. Ioe, a manino ia nai mea ia, ia pei o le uiga lena. Afai la e fesili mai le faavae i le taitaitama, o le a le mea lena e i totonu taitaitama, ae faapea mai le taitaitama, a soli loa le tulafono lea, afai e upu vale se tagata i se faamasino po o se faamasinoga, afai e faifai se tagata i se faamasino po o le faamasinoga, afai e, ioe, e faaleaga ma faamata'u se tagata i le faamasino ma le faamasinoga, ave i falepuipui. O i le falepuipui. Then o le mea lena a tatou e fai. Ioe. A fai mai lava la le taitaitama o le mea lea e leai totonu ia te ia, ioe, o le faavae la, o le agaga la o le Atua e na te faamausalīina le taitaitama lea. E faamausali ia, e faapea mai lava le musumusuga a le faavae o tatou, ioe, tuu le alofa faavalea lena o tatou, ae fai le mea lena e fai mai ai le taitaitama. Ave i le falepuipui, pe maualuga, pe mamalu, po o le a le tulaga o i ai, ae afai ua na soli le tulafono, fai mai le taitaitama, e tatau ona tofu i le falepuipui, ia o i ina e alu ai tatou. Ioe. Pei ona fai atu ananafi, si tamai taimi na ona uma loa le vaega lea, ona tatou mei ese loa i nisi o tatou mataupu fou. Pei ona tatou talanoa ai ananafi, fai mai le vaai a le tatou atunuu i le faigamalo fou, o tagata e tumu i le alofa. A o lea e fai atu le tatou polokalame, tatou alolofa pea, ae fai le mea lea ua fai mai ai le taitaitama. O le a le taitaitama? O le constitution a le tatou atunuu ma le pule a le Tulafono. Ioe, e ala i le musumusuga ma le faapea mai o le faavae, o le a le faavae? O le Atua lo tatou faavae papa. Ioe. E mafai ona musumusuina tatou e le agaga o le talalelei lea, fai le mea lea ua fai mai ai le taitaitama, fai le mea lea ua fai mai ai le pule a le Tulafono. Soli le Tulafono, falepuipui. Ae le o le falepuipui o le tagata le taualoa, ae faasao le tagata taualoa. Ioe. Tatou ui uma i le auala lea, ia ona mafai loa lea ona o tatou tilotilo i ai. Pei o le uiga lena o le mataupu ananafi, leaga e le na toe valaau mai le isi si au uo foi analeila ma ma toe faasoa ai, e na te le i malamalama. Ioe, ae pei na ala ona ou amata i le upu alofa ma le upu faamagalo ma faamagalo, ina ia mafai ona o tatou, e tofu uma ma tatou, ae a faatino loa le Tulafono, e faia lava ma lo tatou alolofa ia i latou. A ua ala ona tatou faia, ua ala ona faia e le Malo fou, ona o le Tulafono. E ese mai Tulafono a le Atua, a o Tulafono ua aumaia, ioe, e faamalamalama e le Faavae ia te oe ma au, le olaga lea tatou te ola ai i le ola nei. Faauta foi, ana o tatou faamamafaina le Tulafono a le Atua a soli ma ave i le... E i ai se isi o tatou o nofo mai i le taimi nei? Ana faapea o lea e tatou te faaaoga le rule of law po o le pule a le Tulafono tatou te faamamafaina ai le Tulafono e 10 a le Atua, E i se isi o tatou o saofai mai fafo nei? Leai ma se isi a o tatou o saofai mai i le taimi nei. Pe ana fai e a, e tatou te o e faaaoga le rule of law i le 10 Commandments a le Atua. A le uiga la lena le mea o le o le faavae lea tatou te talanoa atu ai pea le tatou polokalame. O le faavae tuualalo i lana taitaitama. E na te faamamaluina le taitaitama a so o se atunuu. O le taitaitama le tatou polokalame, o le faasamoaina lea le tatou polokalame, o le Constitution. Ioe. A o le faavae lava ia, po o le a le ituaiga faamatalaga e te faamatala ai le faavae, ioe, a lele lava e vevesi vevesi lava, e alu alu lava, e tau mai lava, e toe sau lava le mea e tau o le faavae. Ioe. Po o le a le ituaiga faamatalaga tatou te faamatalaina ai Samoa le faavae, ia o lena. O le tama e saofai i o ia e na te faaleleia mea ia i totonu o le tatou Constitution ma le tatou taitaitama. Ia, afai ua e faafogafoga mai oe lea na ta lau susuga lea na ta toe talanoa nei, ia lea ua ou faamanino ma toe faamalamalama atoa atu le 3 itula, ioe, le na tatou talanoa ananafi, a o lona auga lea. O le alofa e ia te oe ma au. Tatou te alolofa uma lava, ae afai o le mea o lea e fai mai ai le Tulafono, tatou o i lena. Fai le mea lea e aumai e le Tulafono, toe foi e o e fai le faiga palota i latou e le i faatautoina. As simple as that. Ioe, ae aua tatou te faia leaga e maumau atu le faatamalii ma le faatamalii ae tali mai i le tufanua, o mea sili na ona faigata. Matamata ananei le tatou polokalame, lafo mai le tagata ia te au. E le gata o savali ia ua faaagai i totonu o le taulaga, o lea e aumai i se upu faafaigofie, it's not a protest march. A o le a? O le march, o le rally, political rally. Ia se i faavasega ane lava e oe ia uiga o nei mea. Fai mai e le o se savali tetee, ioe, ae na o se faatasiga e omai faatasi, e le a le uiga o ia mea. Sau i nuu i tua, taamimilo ai taavale ma le fua a lou atunuu. Fua o le tagavai a le Malo o Samoa. Faalealea solo e tau atu le feau i nuu i tua. O le a le feau lea e momoli i nuu i tua? Ioe, e tetee i le faamasinoga. O upu faigofie ia, faamatala ai le aso ma le uiga o le mea o lo o tulai mai i Samoa. Se taimi, ona ou toe talatalanoa atu lea o le tatou polokalame, faalua, faatolu, faafa, ona talanoa atu ai le tatou polokalame i le mea e tau o le ao o le Malo. Ao ma le Malo. Le Malo lea, manaia ia o le mea lea ua aumai, faatoa 3, 4, e le i atoa se 2 po o se vaiaso talu ona nofoia mai le nofoa o le Palemia, le Kapeneta ma le Palemene. A ua faafeiloai lava i nei mea, ua faafetoai lava. Ou te le iloa po o le a se tau e manino ai po o le a le tau o le solo, o le savali, o le march, o le rally, ua ta le iloa faavasega po o a ituaiga upu e faamatala ai. Ia ae pei lava o le tala foi lele e pei e agaga ai tupulaga, o le ulupoo lava, o le ulupoo. Pe savavali, ioe, o le filemu, pe savavali e tetee, pe se political rally, o le a lava le ituaiga tau ma tau faamatala ai, ia e sao lava le upu lea a tamaiti. O le ulupoo lava, o le ulupoo. O le savali tetee lava, o le savali filemu. Pe fai mai e savavali filemu, o le a le mea e tau o le savali filemu? Savavali gugu aua le fai se tala, pe aua le feei i luga. E vaaia loa e tagata le mea o le savali i luga o i nei, e i ai le mea e tau o lou alu e protest, ioe, e i ai le mea e tau o le alu ia po o le peace march, pe faapena. E fua foi la i ai lau pemita, aua e fai pemita o mea ia. Ia e pei o le matou, o le taumafai e saili le matou pemita, ae te i ua maua mai le Malo fou, pei o lea ua toe fetuunai ai le matou savali na tuu e tapena i inei. O le uiga la o lau tala, e malie lava ta alu atu e fesili, e fesili mai faapena, pe se, a ta fai atu la e leai o se, ona pei lea e talie tagata ia. E pei e a? O le savali lava ia o le savali, e vaaia loa tagata i luga o le alatele, ioe, e vaaia loa se solo tele lava faapena, pe fai mai lava o le savali o le filemu, e sue ane lava le au o le paipa, e i ai le mafuaaga ua ala ai ona savali. O Samoa lava la ia i le taimi nei, po o le a le ituaiga savali e savali ai ia magaala o Apia i le taulaga, pe ui i tua i Nuuatua po o Savaii i Salelologa ma so o se vaega, e tasi lava le vaavaai, e i ai le mea lea o lo o tulai mai. E i ai mea ia o lo o tutupu ia Samoa. O le a le mea o lo o tupu? Faatoa uma nei lava ona ave le Malo fou, a o lea lava e le o malolo le Malo tuai. Ia tatou alu i upu na e pei e faigofie, Malo fou, Malo tuai. Ioe. Faatoa uma nei lava ona avatu, ioe, faaee le pale i le Malo fou, a o lea lava ua vevesi solo le Malo tuai. E a? Aisea ua faapea ai? E tou te iloa tatou Samoa, ua sili atu ona mataga i le vaai a le lalolagi. Ua sili atu ona mataga i le vaai a Amerika, o Ausetalia, o atunuu tetele o le lalolagi, ae sili atu ona mataga i atunuu o le Pasefika. Faapea lava nai o tatou atumotu, o Samoa e le atunuu o latou faia le faataitaiga lelei mo tatou. 3, 4, e le i 5 aso ae toe vaai atu, o le mea ese le mea lea ua toe oso mai i le tatou atunuu. O e matua ofo lava le loto sole. Ae vaai, le Malo fou, e faataga mea e tutupu. O ane lava e fai le mea lena e tou te... Ae pei e faapea atu le tatou polokalame, ia, se i faatea la tatou tala mai Samoa, ia ona faaauau ai lea o le tatou mataupu pe a maea tatou tala fou mai Samoa i le taimi nei. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame lenei. Ia, o lea ua mafuta mai le tatou... Ia, saunoa ia Leilua. Faafetai. Ia, ua pau lava, ua fetaui lava le valaau atu ma le avanoa foi. O lea ou te tu tonu lava i luma o le auala lea e afe ai loa agai totonu i le fale faamasino. Peitai, o lea ua i luma tonu lava ia o le mea lea o lo o tutu atu ai nei i luma tonu lava o le Ofisa fou, o le Ofisa o Faiga Palota lea na tatala ia le solo a taavale, solo a taavale a le HRPP. Tatou tau ia o solo a taavale a le HRPP, muamua leoleo, CJ, your decision destroy the Samoa, Samoans. Ia na, maimau pe ana faapea o lena tou te matamata mai ae ou faaali atu. Ia. Ia. Se i toe aumai lava le igoa na i luma, se i toe aumai lava le igoa na i luma faamolemole, Leilua. O le a le igoa na i luma? Se i toe aumai lava le igoa na i luma o banners faamolemole. Ia, ua vave le alu a le taavale, la ua fa taavale lea ua o atu i luma, ae o lo o mananaia taavale o le Malo Tutoatasi o Samoa o lo o i luma. E faavae i le Atua Samoa, HRPP logo ogatotonu tele lava, ia ona sosoo ai loa lea i le amiotonu le Faamasinoga ia tumau o ta faavae faaaloalo i le ao o le Malo. O le fua tele lena. Ia. Le fua o o le isi faaaliuilu tele lena po o le laumafa lena lea o lo o pipii ai i le isi a latou loli. Ia ua i ai foi i inei ia taavale a leoleo, ia po o van a leoleo mo le puipuiga o le filemu, ae mo le silafia o lo tatou atunuu, ua nava ia le Matagaluega o Faamasinoga. Ua leai ni faamasino o i ai, ua leai foi ni tagata faigaluega se i vagana ai i latou o lo o leoleoina ia le ia lea na foliga mai o le o le o lo o tapuni uma lava i mo mea o cones lagu orange, o lo o tapunia e leoleo ia le magaala e afe ai i totonu o fale faamasino, e le o mafai ona o i totonu. Ia, o lena, o foliga na, ma la ua o sao lava lona uiga e o agai i tai i le roundabout i le mea o lo o i ai malae o tia, faataamilo mai ai i le roundabout foi na lele e vaai kai o, ia ona toe evaeva mai ai laia o fua. O le aulelei ma le mumu o fua, mumu taavale. Ia, ua tatou iloa e oo le taulaga i le taimi lenei ua feoai ai taavale ma latou fua. Foliga le masani ona vaai ai i le taimi o le Manu Samoa pe a taaalo. Ia lena, ia, ia. Se i toe aumai lava le vaega lea, o le a le uiga o le faamatalaga Leilua, ua leai se Faamasino Sili, ua leai ni Faamasino i o latou ofisa? Se i toe faamanino mai faamolemole. Ua manava le faamasinoga. Oh. Na ta le lua, o le ta le tolu nei lea na manava ai ia latou mulimuli, faavae o Samoa, faafo'i le malosiaga i le ao o le Malo. O upu nana i luma o le isi van na ua pasi atu. Ia. Foliga na o lenei taimi i lagona ma agaga o tagata o lo o omai i taavale. A o le a se vaai a le Samoa lautele? O le a se vaai a le atunuu o Samoa i le po o le rally, po o le po o le a le ituaiga savali, po o le a le ituaiga mea o lo o faia, o le a se vaai i le lautelega o le atunuu? O le E leai nisi i inei. Ua leai ni tagata i inei i Mulinuu, o le mea lea o lo o agai mai ai ia le savali. O le ona ua leai ni tagata. Pau lava tagata ia e iloa i inei i Mulinuu o taavale nei e omai, ia ma taavale a leoleo, o le aufaigaluega foi ia leoleo po a le fale faamasino. Ia ae ua gaogao tai nei. You must step down. Destroyer of our constitution, Chief Justice, you must step down. Ia o upu ngā mai lunga o le isi, luma o le isi taavale. Chief Justice, you must step down. You're a destroyer of our constitution. So, e le o i ai se agaga o se faamaopoopo po o se filemu. Yeah. I le solo tetee filemu lenei e taavale o lo o sau. Tu atu le isi e i le siapo ma le fua Samoa o lo o ia uuina. CJ Ioa ia e le iloa atu, afai e le iloa atu foliga po o a upu o lo o tusi Talofa i le e fua. sole. Ia e faapena foi, e le o faatagaina lava ni taavale ona o i totonu o le o le lotoa. Lau Afioga i le Tamaitai, lau Afioga i le Tamaitai Tusitala, i lau lava silasila faale-tagata tusitala, se tulaga e ono maua ai se tauleleia o lo tatou atunuu, po o se tulaga e ono amusia ai Samoa i le mea o lo o tupu i le taimi nei? Foliga o Samoa lea ua i le taimi lenei pe foliga o se vaeluaga lea ua tupu. Ua tu le Malo, a lea ua ese foi isi tulaga ia o lo o aliali mai, e atagia ai lau au tilotilo, o se vaeluaga o Samoa le mea lea ua ua foliga i ai le aso. Ona afai o le manaoga lea, ia, o le faamausali faavae o Samoa, faafoi le malosiaga o le Ao o le Malo, protect the Constitution, restore head of state powers. O luma lena o le isi taavale van na e sii ai upu na. Ia, a o le mananaia o taavale, tu mui fua, laulā mai fafo fua, lua, i le lua tagata, fa tagata, lua tagata i ai totonu o le taavale e tasi. Ia, pea ma le 5 6 minute talu ai, omai taavale, ia o lea lava e gasolo mai. O taavale nei, se vaega o i latou lea na taamilo faapea e o e taamilo mai i le tatou atunuu, ia ma taunuu sao mai ai i taimi lenei, ia o lea ua manava paia o le Faamasinoga. Ia, faafetai tele Leilua mo le vaega lea o le tatou solo. O le a se tala mai o tatou faamasinoga? O le tulaga o le Faamasinoga i le aso lenei, ia, o le aso Faraile lava ia lea sa i ai mataupu faatulagaina, le mataupu lea mai tua i Safata e toe valaau ai, ia, ma isi, ma le isi mataupu lea na tuu na o le valaau lava, a lea ua uma ona faamaonia le toe ave i tua o tagi sa faia e sui faiaina mai le itu o le HRPP faasaga i le itu lea a le FAST, ia, peitai, o lea ua toe tolo uma i le vaiaso fou, toe tolo uma i le vaiaso fou mataupu o le aso, ae o tulaga o lo o i ai, ia, ua tuu foi i le vaiaso fou, ia le foi folasaga a loia i le finauga lea na fai mai tua i Falealili 2. Ia. Fuimaono Teo, Lele Salola Fuimaono. Leai la se faamasinoga ua maua se iuga o lenei aso. O le mataupu lea ai na te fia fesili ai? Ia, le mataupu a Veletalola ma ua maua se aso e maua ai se iuga Fuimaono ma Veletalola. Ia, e uma loa ona fai ia folasaga a loia. Ia, ou te talitonu afai e fai i le taeao po, lona uiga pe maua i le afiafi. Ae afai e fai i le isi aso, ia lona uiga faatoa maua i le isi aso pe afai e fai aoauli pe afiafi. Lona uiga, o se taimi o le vaiaso fou, a le o le Aso Tofi, afai le aso a le o le Aso Tofi e taumate ai le Aso Tofi ua maua le faaiuga o le mataupu lena. Leilua faamolemole, i le savali lena o lo o e toatele nisi o savavali pe na o taavale lava o lo o faatinoina le. Na o taavale. Ioe a savali i lenei taimi i le mugala. Oi sona. O le na o le solo a taavale, na o le solo a taavale lea e sau, oso mai ma le pasika. O lea e maua mai o nuu i tua na foi ua agai ai taavale i nuu i tua. Ioe, ou te le o iloa i Savaii ae pei o lea na ou matamata nei i le live na e sau i tua, o lena e taamilo foi taavale i tua ma fua. Po o le sao lea? Ioe, o la e o taavale agai i tua. La e o taavale agai o i le roundabout la i o i Mulinuu, ona taamilo mai ai lea, ae le o mafai ona o ni taavale i totonu o le lotoa. O taavale ia i totonu o le lotoa lea e taumafai e omai i fafo, taavale lava na lea na i ai i totonu i i mai analeila. Lea la e taumafai e omai i fafo. Ae leai ma ni taavale o i ai ni fua, o o agai i tua. O le a se foliga mai o le Malo fou, ioe, faafesagai ma tulaga ia ogaoga ua tulai mai, o le a se vaai a le tatou atunuu ma sau vaai foi faatagata tusitala, o i ai ni foliga po o e vaaia le tatou taitai ma le Malo fou? O lo o to'a le, o lo o to'a le faigamalo fou pei ona i ai saunoaga mai Taitaifono, ia le gata i lena o le Afioga i le Palemia, ia to'a pea le tai. Aua o le saolotoga lava lea ma le ma le latou aia saoloto, o le faaali o latou lagona, ia ma o latou mafaufauga ma manaoga o lo o i ai i le taimi lenei ma o latou faamoemoega. Peitai, na o le pau lava le fautuaga lea o lo o aumai mai taitai o le tatou Malo, ia to'a le tai, ia fifilemu, ave pea le avanoa i ai e faaali ai le latou aiatatau saoloto lea o lo o faia i le taimi lenei. Manaia. Manaia. Ia, avatu ia lau fesili mulimuli faamolemole Leilua. O lena foi e te malamalama i Tulafono na o lo o vevesi ai. O fea la o taoto ai ma le vaai a le tatou atunuu i le contempt of law, of court? Pe a fua i savali ma mea na ma latou banners na e vaai, o fea o taoto ai le tulaga na i le taimi nei? O le, ou te le o maua lelei atu le atoaga o lau fesili, ae ou te talitonu o le agai agai i le Tulafono ma lona foliga mai i le taimi lenei. Talu ai o lea na mulimulitaia lava e le Malo lea ua i ai nei ia le Tulafono, ma e ese le Malo foi ua tatou tilotilo atu i ai, e le o, o la e tutasi lava le Faamasinoga ia. Ua tapuni le fale faamasino i le taimi lenei, la ua tapuni faitotoa o le o fai ni galuega. Talu mai le ta o le 2 tea le 2, ta le 3, ua o le aufaigaluega ua manava. Ua pule lava latou. E le o toe i se aia atu i ai. A tatou e oo lava i le Malo lea o lo o i ai nei, e le o aia i ai. O la e tuu lava latou e fai le latou galuega. Semanu ana finau le Malo lea e i ai nei e faaauau pea galuega, ia ou te matua o la e taumafai e faatopetope le faiga o faamasinoga i le taimi lenei, ae leai. O le faatonuga e aumai i luga i o latou taitai i le Matagaluega o Faamasinoga ma lona Tutoatasi, lea ua afua ai ona manava ia galuega i lenei aso, a ua taunuu mai ai le solo lenei, ia ua lau tupuni, pule lava latou. Ia. O le faailoga lena o le latou tutoatasi. Ou te talitonu o lena, e le o toe faalogo, e le o toe faalogo i te Malo pe faalogo ia ai, la ua fai lava latou ia. Le mea tonu lava lena lea e tatau ona i ai. Ma o le tulaga tonu foi lava lena lea o lo o taatia mai ai ia lo tatou Faavae. Peitai, o le solo a taavale lea ou te tilotilo atu ai i le taimi lenei, ia o lena ua outou faafofoga i ai i nisi o tusitusiga, faamavae le Faamasino Sili, alu ese mai ua malepe ia te oe le Faavae o Samoa. E, o le mea sili, o le mea sili na faigata, o le mea sili na faigata le i lua. Ou te le o iloa ia i latou o avea le taavale ma i latou o tietie i luga o taavale ma, ma, ma uu fua po o malamalama i aiaiga o le tagata e na te faatinoina tulaga faapena against i le, i le faamasinoga a Samoa. Ou te le o iloa po o malamalama ai latou pe a. Pe ai na o Tuilaepa ma latou o lo o malamalama, ae e tatau na aafia uma tagata ia pe afai e manino le Tulafono ia i latou. E afua uma mai. Ioe. Ia, ona o tatou tilotilo lea i ai, ma e afua uma mai fautuaga o lo o ave i ai. Afai a o fautuaga ia lea o lo o ave i ai, ia, o foliga vaaia ia o fautuaga. Malie. Ia, ua lelei le lua, aumaia se ta tala mulimuli ta faatofa i lenei afiafi. Ua manaia ua vave uma ma filemu le faaiuga o le vaiaso. Ia, ae o le faamasinoga lava ia lea sa mafuli ma lilifa i ai a tatou tala o lenei vaiaso. Ia, o le taunuuga lena. Faafetai i le Atua o lea o lo o maua le filemu, o lea ua toe taliu atu lava. E leai ni fana o papa, ia po o nisi foi o fai ni tauaimisaga po o ni fuasuaga i inei Mulinuu. Filemu mea uma ona o lo o lelei foi le malupuipui a leoleo latou, tu solo a latou taavale. O le faafetai lena ma le viiga e ave. Pe sii ae foi, ia ae talosia ia faaauau ai pea le filemu o Samoa a fua atu nei seia oo lava ina maua le toa le le toaga filemu po o le toa mai o le tatou atunuu a o faagasolo ai foi. E le o iloa se taimi e valaau ai ia le isi foi mataupu lea tau i le contempt of court a po o le faatautee i le E le o iloa le taimi po o le vaiaso fou po o ona tua, ia ona oo lea i ai. Ae mo le taimi nei, ia o sina talatala atu na mai Samoa i lenei itula, taeao foi le isi aso, po o le a ni mea e tutupu nanei, ona o tatou fesootai foi lea ma logo atu taeao, ae faafetai lava i lenei aso. Faafetai tele Leilua, ia o le a faapea ona faaauau le tatou mafuta pea feiloai i tatou galuega faapea ona faatino. Ia soifua ia ma ia manuia le weekend. A soifua ia. Soifua. Ia. Lena Samoa ua outou faafogafoga mai, ioe, ta le fia, ta le 7, ta le 8. Uiga ua afa le 7 i nei, o lea ua afa le 3 i le aoauli i Samoa. Aua ne i galo le itula e 4 o lo o tapena ai le tatou talanoaga ma le Tamaitai Minisita o Tupe, ioe, le Tamaitai, ioe, le Afioga i le Minisita ia Mulipola, le Susuga ia Mulipola Anarosa Molioo. Ou te le iloa pe faapefea ona e faavasegaina le ma talanoaga lea na talanoa atu ai nei ia ma le Afioga ia Leilua, fetalaiga ia Leilua Ame Sene Tanielu, o le pei o le sui lena o le tatou polokalame o lo o galue mai Samoa, ia aua lava le le logo puialii o tatou tagata salalau solo, ioe, ma nopiai solo i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, e pei o siana matafaioi, o siana galuega lena o lo o fai mai Samoa, ia, o le taumafai e faailoa mai i o tatou tagata, i mea o lo o tutupu i o tatou laufanua i Samoa. Ia, se i faavasega ane lava e oe, lena sa e faafofoga mai ma e faafofoga atu i le feei mai o pu o taavale, tulou, ioe, ia, ma le, ma le ma igoa o lo o i luma o upu a, ioe, e pei e ave e faataumatatao ma ave e pei e, e, e latou te le lagolagoina le faamasinoga a Samoa. Ia lea la ua manino, vaai foi lea ia i latou ia e faatinoina le mea lea, latou ia e feoai taavale ma faaee solopu, ailoga o malamalama i aiaiga o le tagata na te faia le solitulafono lea. Tasi le tagata e tulei atua ma e aunoa e le i nofo Tuilaepa ma faapea, ia faalogologo mai le tatou, ioe, tagata uma ua i totonu o le fale. O le contempt of court, a faapea ma faapea ma faapea ma faapea, ua tatou solia le Tulafono. Manaia ia o le faamalamalamaga mai, ioe, e le alii lea, e si tamalii lea, ioe, tamaiti o le lupe siliva, Papalii John Taimalelagi, o lana matafaioi lea. Manaia ia lona faamalamalamaina, ioe, o le tasi, o le tagata na te solia le Tulafono lea. Ioe, contempt of court, ia po o lea ua mafai ona tatou faasamoaina o le faalemigao, ioe, i le faamasinoga. Ia po o le upu latalata mai lava o le tagata e le mafaufau i le faamasinoga. O upu tuusao na ma upu latalata e faafaigofie ai ona malamalama. O le a le solitulafono? O le solitulafono o le tagata e faifai, e tau faamatau, ioe, e tau faaleaga, ioe, ma isi mau mea uma, agai i se faamasino, e le na o le, ma le faamasinoga. So e le gata la i le aotelega o le vaega lea o faamasinoga, ae faapena foi se faamasino. A e tau faamatau i se faamasino, e te faifai i se faamasino, e molia oe i le Tulafono. O le mea sili la lea ona iloa, o matuai pogisa i i lau channel, po o malamalama tagata ia e feoai i taavale ma ave banners ia ma faatutu ma, ioe, ma fua le po o le mea na ona avatu lava o le faatonuga oso loa, fai teuteu, teuteu le taavale, teuteu, teuteu lou vaalele. Pei o ituaiga, na ona avatu lava le faatonuga ma lovale atu lava le isi teu ma le, e aunoa ma se i faamalamalama mea ia. Ma lovale, ma lovale, ma lovale nei la, ae te i le alu atu o le Tusi Samania, o oe lea na uu maia lau banner i luma ma fai ma aumai upu, ioe, le failure o le aiga faamasino i o latou tiute ma o latou galuega fai. A toe rephrase upu uma ia e tuu i luga i i, ua tatau ona solomuli ma o ese, step down. Le upu lea, le isi lea upu na ou faalogo atu o tau mai. Faafefea la ona tatou faamatala ia ituaiga mea i ni upu faigofie, malamalama ai le aualii ia, le aualii ia e feoai i taavale ma... Ou te talitonu, tasi la nai, o nai, e tatou te alolofa la i nai tagata ia. Ioe, aua foi e o le malamalama lava i le vaisua lea. Na ona fai atu lava Tuilaepa, le nuu lea, le afioaga lea, tapena mai le tatou, ioe, tapena mai le tatou taavale teuteuina, o le taavale lea tuu, tusi mai upu i le fua. Na faamalamalama Tuilaepa aiaiga ma aulape o le Tulafono. Na faamalamalama i ai Tuilaepa i le nuu lea ma le afioaga lea na o atu fai atu le latou faaaloaloga ma ta le latou faaili i totonu o le fale o le LPP. Na faamanino i ai e Tuilaepa i tagata ia le Tulafono e ono aafia ai latou pe a o latou faatinoina le solitulafono lea. Na faia le mea lea. Na fai se orientation po o le a se mea foi lele e mafai ona faamalamalama ai tagata ia ae le i o e fai le savali? Pei o fesili uma ia e tatau ona o tatou fesili ai ina ia manino ma malamalama, ioe, ia tulaga ia o lo o tulai mai. No talofa ai lea i nai nei tagata, pe afai o mulimulitai le vaai a le Malo fou ma tusitusi uma i lalo tagata nei, ioe, lea e feoai atu i taavale nei, ma i latou na tusia upu ia, o upu faifai, o upu tau faamata'u, o upu e taumafai e aveese. A o lea la na aumai le faamalamalama, se i oo i se taimi ona ou tago lea e faitau atu i upu na aumai ai le faamalamalamaga o Tulafono ma fuainumera, ioe, o Tulafono ia na aumai, ioe, i totonu o le taitaitama a le tatou e taitai ai lo tatou atunuu. Ia manino mea ia, Samoa, le mea la lea e maua i le mea o le o pogisa. A na o ae faaaoga lelei le Facebook e faitau ai ma manino i mea e aua le soona o solo i isi mea e maumau ai le taimi, ae vaai mo mea o faleaoga na e aoao atu ai, faaaoga tatau le social media, faaaoga tatau le Facebook, na e faamalamalama atu ai, ioe, ia pe o ane ai ma Tuilaepa, o ane ai ma le latou vaega, na e faamalamalama atu ai le mea e tau, ioe, o le o le le mafaufau i le Tulafono, po o le faalemigao i le Tulafono, pei o lena o le upu faa-Samoa lena na faaaoga mai e le susuga i le Papalii, ioe, pei e tau tuumamaina ai le faalemigao i le Tulafono. A o upu lava ia mo tatou e faigofie ona tatou malamalama ai, o lau solitulafono ma lau solitulafono, o lo tatou le mafaufau lea i le Tulafono. Faigofie na tatou malamalama ai i le upu lena, leaga o le toatele foi o tatou e le malamalama i lea mea e tau o le faalemigao. Ioe. Ae a tuusao lava i ai le upu tama le mafaufau ia, lea la ua tatou vaaia i le aso nei, ioe, i magaala o le taulaga i Apia, le gata i Apia, a ua agai atu i tua. Fua o le tagavai o le Malo Samoa. Vaai le fua tele, vaai le mea la lea o lea e fai atu ai le tatou polokalame. Na ou fai atu foi laia e, a, vaai e vevesi, vevesi ae vaai le fua tele lea na fai mai le tatou sui mai Samoa. Matamata tetele ai lea, toe faamausali le faavae o le Atua, faavae i le Atua Samoa. Ioe. Na fai atu foi e tatou te fiu lava e ave fai mai o le faavae lea, o le faavae lea, o le faavae. Se le manino mea na seiavagana ua sau le faavae moni na te faamatala le taitai mea ia e faaaoga i totonu o le lea tatou te faasamoaina o le taitaitama. O Tulafono faavae, o iugafono na faia e tagata, sulu i totonu, fai lona faavaa, ioe, e le se faavae la le mea lena i le talitonuga a le tatou polokalame. Afai e tuu i ai se upu i luma e mafai ona tatou faaaogaina, o Tulafono faavae, o upu faavae, ioe, o le fono faavae, ae e le mafai ona tutasi le tusi lea, po o le laupepa po o le a lava, ma tatou taua o se faavae lea o Samoa. Leai. E le mafai ona tatou, a ua masani ai fofoga o tagata. Ua masani ai. O le mea lea e taua e le tatou, ioe, ae vaai i le atamamai o toeaiina, tuu i fafo i le faavae i le Atua Samoa, na te leoleoina mea ia i totonu. Aisea? Leaga o mea ia i totonu i i o le tusi lea ua taua o le taitaitama, e mafai ona sui from time to time. E mafai ona suia pe afai ua le talafeagai i lea taimi, sui, ioe, amend, amend, ae le mafai ona tatou amend ina le mea e tau o le faavae. Lea lea ua, mea tonu lava lea. Ioe, lea ua o atu e savavali i le taulaga i Apia ma toso atu ai le faavae. O le a le faavae? Manao e au atu le Atua i le mea e mananao ai. Se i faauta la i le tele o le mea lea ua tulai mai. Faauta la outou i le tele o le mea lea e tulai mai. Ua o ma sisi fua o le tagavai a le atunuu ma faaee pu ma latou banners ma latou mo a upu o lo o tua i luga, ae manatu, ioe, fai mai e toe faafoi le faavae i le Atua Samoa i le mea na masani. e manao, ua manao le tagata e toso atu le faavae i le mea e manao ai le tagata. E manino? Lea lava e fai atu le faavae, ioe, o le a le faavae? O le musumusuga a le faavae ia i latou, aua le fai. A foi le fai atu lau tala e masani ona fai atu. A na o se Atua e saofai mai o tatou nonofo atu, ua leva ona faapea mai le Atua, sole, o le iloa alii po o le a le ituaiga tala o le a fai atu ia oe alii. Lea foi ua fai atu le avanoa tou te o e ave le Malo. O lea ua avatu le tali a au lea, ioe. O a nei le isi vaega e fai le Malo, malolo outou, tele tausaga o outou i ai. A o lea tou te taumafai e sui lau tali ua avatu. A na o se Atua la e nofo mai, saofai mai ma nofo atu, te iloa, ua leva ona tu mai le Atua i luga feaa ma tatou. Ioe. Ua leva ona tu sole. Ailoga alii e te faalogo i se tala alii na fai atu ia oe alii. O fea e faalogo i ai pu o lou ulu alii ua leva ona, pe ana faapea, lea la ta talanoa i se faiga foi lele, leaga o le ata o tatou aiga, o le ata tonu lava lena o tatou ma le Atua. Ioe, le aoao mai o tatou matua ia tatou, o le ata foi lena o tatou ma le Atua. Ua leva ona faapea mai le Atua, e te manao, tou te mananao e toso atu au e mulimuli i mea na tou te mananao ai. O lea ua uma ona avatu lau tali, 26 le isi vaega, 25 outou. O le tali lena au. A lea tou te taumafai e musu e talia lau tali lea e avatu. Ae o le ata tonu lava lena o lea e vali mai i le mea lea Samoa. Ioe. O le ata tonu lava lea e tali, ua aumai le tali a le Faavae, ae mumusu e nonofo e faaaoga le Faavae ia maunu ai mafaufauga o le atunuu. A foi lea ou te pese soo, pese soo, pese soo atu ai lava. O le alu atu lava faapea, se lea e fai mai le Faavae, lea e fai mai le Faavae. O a Faavae ia e talanoa ai? O iugafono ia, ioe, o iugafono po o Tulafono Faavae ia na faia e tagata, upu fai, o upu na fai e tagata, lea e sulu i totonu o le tusi lea ua fai mai o le Constitution, o lana taitaitama lena. E le o se Faavae lena o Samoa. O le Faavae moni lava o Samoa, lele na fai mai la le tele lava le fua la e avatu ai. Le faavae i le Atua, faavae i lana talalelei. O le talalelei lena. 2, 3, 4 taimi na talanoa atu ai le tatou polokalame e relate le mea lea i le ao, i le upu o le ao. Ou te toe oo i ai se taimi pe afai e te le i maua tonu. Ioe, le taimi na ou talanoa, na talanoa atu ai le tatou polokalame i le fesootaiga o le upu ao, ioe, ma le upu lea faavae. Ioe. Leaga e tasi, vaai la lea e ala ona fai atu faapea le tatou polokalame. Mea lea e tau o le o pogisa o lo tatou atunuu, leai se isi ona faamalamalamaina. Vaai la lea ua o faapea. Leai ma se malamalama, avatu lava e le tagata e toatasi le faaiuga. Ana o atu nei la tulai mai le Malo fou, omai ma nisi, fai se taua, o le a le tulaga e oo i ai? Talu talu ai le le gaee o tagata ia e taitaia le isi vaega lea. E faafefea ona tulai mai mea ia? Na o pogisa ai lava lea o le tupulaga lea e feaveaia taavale ma tasisi fua ma faaeepu faapea latou e manaia le latou mea la e fai. Ae aliali ai le valea ma le le malamalama o le a le mea e tau o le contempt of court. Ma lovale, ma lovale, ma lovale la i le i tietiega taavale ia, ae te i le tu atu o le samania, sau e te alu e vaai le fale faamasino. O oe lea na e, ioe, o fea la e fai ai le mea lea? A o ai la e pau ai? Pau la i tagata ia na faaosoa mea ia. Aisea? Leaga e tatau ona fai se orientation. E tatau ona faamalamalama tagata i le mea e tau o le, ioe, o le contempt of court. Ioe, ia po o le a foi le upu faa-Samoa lea na ou tau atua, po o le faalemigao i le Tulafono. E talanoa mai lava le sui lea mai Samoa ananei lea e aumaia. A ua tiga atu lava tataliga le feei o pu pei se mea o le manatu lava o latou o le matua ofo lava o tagata i le latou mea la e fai. O le manatu lava o latou o le matua ofo lava o Amerika, o le ofo o Ausetalia, ioe, ia latou mea la e fai. Ae te iloa oe, pau le mea lea e ofo ai atunuu tetele, e ofo i le valea o nei tagata. Ioe. O le mea tonu lava lea e tau o le ofo o atunuu tetele. Ia ina ofo ia Amerika, ina ofo ia Lusia, ia ailoga e ofo Lusia, ailoga e ofo Saina. Ina ofo ia Ausetalia, ina ofo ia o atunuu la popoa, o atunuu. A o le ofo atu ai lea o Toelau, faapea Toelau, faapea Niue, taino ino e sole. Taino ino e sole. Faatoa o atu nei lava ma faalata le Malo fou, le Malo lena le. Matou te lagolago outou, tou te iloa, e faatagaui foi i le faamasinoga, ioe, le savali lea, ae feita uma lava e le mafai ona talia i loto ma mafaufau ma agaga le vaai atu e ese le tagata la ua saofai mai luga o le nofoa. I le vaai atu ua ese tagata ma ese foliga lea ua faia mai le faatonuga. E a? E le faigofie. O i tonu lava. Ae e manaia ia te au le tala a le tatou tusitala lea na aumai Samoa. Tafio lae o le mea lea e tulai mai, ua taumafai e vaelua le atunuu. Ae le mafai ona tupu. Aisea? Leaga o le atunuu e alofagia e le Atua e tusa ma le faavae na faavae ai e outou tuaa ma matua lale, ioe, feei mai i le manava o le eleele. Ioe. Ne i o tatou manatu e le o le matamata mai outou tuaa ma ni o tatou matua, o e na tiga ma tigaina i le taumafaiga o lau Samoa. A ua nei, se i vaai e pepelo uma nei upu. Se taumafai, o lea e taumafai e toe sue atu. E i ai le documentary video lea na ou matamata ai. Se i taumafai atu pe mafai ona ou tuua i luga ma o le documentary. O le ata e pei e faamatala ae aumai ai ata i luga. A e vaai la i le, pe a faapea e te fia saili i ai, ou te iloa le tagata lona siufofoga lena e faamatala mai. A o ata e sau ai la ma ata o le maliu, ioe, o lo tatou uluai ao o le Malo, le Malietoa Tanumafili le lua. Sau pea, sau pea le gagana. Ioe, ua aumai ai le tuaiga gagana foi lea faapea ua satia, ioe, le toafilemu, ua sopo, ioe, ua sosopo le manuvale, ua sosopo le manuvale i le mea e le tatau. Ua lava upu na e faamatala mai ai le documentary atoa lea, le taumafai e aumai mafaufau o le atunuu seia o e ave le savali lea na tupu nei. Tasi lava lata faalogo, a faapea o oe o le tagata, ioe, pe te maua le documentary video lea ou te taumafai atu i le taimi nei, na aumai loa lea, pei e aumai se leo foi lele e faamatala mai, ae aumai ia ata e amata mai sau ai ma le ata o le tuumalo, ioe, o le Malietoa Tanumafili le lua. Sau ai ma le ata, ioe, o le ao o le Malo o lo o i ai i le taimi nei. Malo fou lea ua i i. A o lea lava pei e tu mai i le ao o le Malo i le taimi nei, e pei e go against i le Malo fou o le taimi lenei, ua tatau, ioe, ona tu i faatasi ma le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei. A o le a le tulaga lea e tulai mai Samoa? Ua le faapena. E le o faapena le tulaga lea o lo o tulai mai i le taimi nei. O se mea ofoofogia lea o lo o tulai mai, ma e le vaivai ai le tatou polokalame. Ou te talosagaina foi, ioe, i latou uma i ni leitio ma i latou, tatou te malolosi, faamalolosi ma faamalolosi i isi mea sia. Aisea? O lo tatou valaauina lea, o le tatou pitolaau lea. Vaai e oo i tagata ia, afai o lau tala lea e taumafai atu, ta te vaai alofa ai ia i latou ia o lo o feoai i taavale, ioe, teuteuina i le aso lenei, ma i latou o lo o o e support le mea lea e fai nei, e le o malamalama i le aafiaga o le tagata e taufaifai i le Tulafono po o se faamasino ma le faamasinoga. E tofu i le falepuipui. O le faamatalaga sao lava lena. Lea ua faamanino le solitulafono sivaisua lea. O le tagata e faifai, o le tagata e tau faamatau, o le tagata e faaleaga, o le tagata e fai atu e alu ese ma le... A lea ua fai mai e te falepuipui. E alu i le falepuipui. Contempt of court. O le a le uiga i le faa-Samoa? O le tagata ua le mafaufau i le faamasinoga ma ana, ioe, ma ana Tulafono. O le upu lena ou te faaaogaina e au ia toe mo le latalata mai e tau e faamatala ai le upu o le faalemigao. O le tagata ua faalemigao i le Tulafono ma le faamasinoga e tofu sao lava, ioe, i le falepuipui, e ai e namu i le falepuipui. O faamatala la e Tuilaepa mea ia i tagata ia. O i ai se taimi e faamatala ai e le vaega lea a le HRPP lea ua latou fai mai, le Judiciary a Samoa, please step down. Faauta i ai. Se i faauta i ai. Ioe. Manaia tele le faamalamalamaga o le Tulafono lea. Manaia tele. Ioe. A o lea o le a taumafai e o sole ou te ofo. Si mea lea na oso mai totonu ia, o le matautia foi lea o nei mea o social media ma nei mea o Facebook ea po o a ea, ioe, sese atu sole, leai se mea e lilo a. Leai se mea e lilo le feutagaiga a le nisi, ioe, mai le afioaga o Salelologa. Na i ai pe toa-10 pe toa-20, o ai toafia i latou ma le latou faili na feutagai ai ma Tuilaepa. Ioe, ave le faaaloalo, aumai tupe, faitau afe tupe, ioe, na tali mai ai le HRPP i le vaega lea. Ia ma avatu ai loa ma le leoleoa o Tuilaepa, amata mai lava i le vaega a le Tulafono, le a mea na le pupula ai mata, faauta, e fai ia te ai, e fai i le Tulafono, pupula mata ma fai faalelei i le, ioe. Ua matua fai aso le e le tagata e toatasi i totonu o Samoa, te ofo sole, e matuai ota ofo lava sole. Uma na fai atu tonu a o tulai mai i le Malo, fai mai le agaga, fai mai le faavae, le faavae o Samoa, Tuilaepa, step down, ua lava oe, o ese ma le Malo. O le mea tonu lava lena, o ai na faatonua? O le faavae. O le mea la lea na ou fai atu, o ai la le faavae Samoa? Le Atua lea e i ai le talalelei lea na te faavae i ai Samoa. Aua lena. Faafefea ona tatou iloa le tali? A lea ou te faamatala soo, ua tiga ai foi taliga le faamatala soo. Ioe. 7 masina na tapena ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Pei lava ona ou fai atu soo ma fai atu soo, e le o Laauli, e le o le Sao Faapito, e le o latou, a o le agaga, o le faavae. O ai le faavae? Le talalelei a le Atua. Ia, pe a o tatou tuu i le gagana le body language o tagata uma na i ai, ua lava outou o ese, tele le faaletonu o lau Samoa pe a outou toe nonofo mai. Aisea? Tou te taulagi le faavae, e faasino la outou faavae i pepa tusitusia ma mea faapena, a o lea e saofai atu le faavae na faasinoina outou i lau tuu ma le tofi o oe Samoa. Mea na e taua le faavae. E le o se faavae au tatou mea tusitusia na e tusitusia. O atu papalagi, o atu Samoa tusitusi, tusitusi, tusitusi. O ane loa laia lea tatalo ma, ioe, tatalo ia ai, tatalo i le faavae faamausaliina le mea lea. O le a le mea lea? Le taitaitama. O le a lau taitaitama? Lea lava ou te pesepea ma ou pesepea. O au iugafono ua faatulafonoina, ua tuua i totonu o se tusi ona tuu ai lea i fafo o le Atua na te leoleo lau taitaitama. Faavae i le Atua Samoa. Ioe. O le tuualalo a le tatou polokalame, aisea e naumalo ai faapea ua uma le taimi, a o lea lava e naumalo Tuilaepa ma le Hero PP? Aisea le mea ua le aumai ai loa ma faapea, ia, ua lava foi ua tatou malo, se i tatou malolo. Ioe. Ae na ou te manatua le 3, 4 masina talu ai, na alu atu ai le tatou polokalame i le mea o tagata e tapena e le Atua. Lea ua alalaga Samoa, a o le i faia le palota, fai mai na o Tuilaepa le tagata na tofi e le Atua. Soia tatou te sese o tatou mafaufauga. Gagana ai loa ma Tuilaepa, o au le tagata na tofia e le Atua. Tou te iloa outou, o le Atua, lea e te talitonu ma outou, ma tatou talitonu i ai, e le oge tagata, na te le tapena, e fia ma fia afe tagata e tapena e le Atua. Afai la o lea ua tatou omai tatou faapea na o Tuilaepa le tagata e tapena e le Atua, so might as well find myself another God to believe. Ioe, e sili ai la le sue o se isi Atua ou te talitonu i ai, pe afai na o Tuilaepa le tagata e manatu i ai le Atua lea na te tapenaina e fai ma taitai o Samoa. Ae vaai ina ua fasa fasa mai lava le tatou polokalame, fasa mai ai i ina le tatou polokalame seia oo lava ina tulai mai i le palota, o fea na i ai? Tapena foi e le Atua le toalua 16 lea. Silasila la i ai. A o lea lava e omai pepese, pepese, pepese. E tou te iloa, e sili atu foi ni tapenaga o le a faia e le Malo fou nai lo tapenaga ua uma atu. Aisea? Se leaga o le galuega e faaauau. E te sau faaauau le mea na fai e le isi tagata, ae faaauau e ai? E faaauau faatasi ma lou faavae. O le a le faavae? Mea na e alai na alofagia e le Atua lau ma la'u Samoa. Aisea? Se leaga e faavae ia te ia. O ai lava la le taitai e tulai mai? E tulai mai e o faatasi ma le faavae e a? E faaauau. E tulai mai, e uma foi ia ai foi, e uma foi Fiame, pe afai o le a savalia le anavatau e lua nofoaiga ma uma, oka se manaia sole, pei ua ta toe vaai ia Amerika, a, pei ua ta toe vaai ia Amerika i le vaega lea o le anavatau. Uma au nofoaiga e lua, malolo tatou i le pese faaili, sau le isi na e tapena uma lava e le Atua. A o le mea tonu lava lea lea na alalaga ai Samoa, ua atua ia Tuilaepa. A o lea e saofai mai le Faavae. Ea. E pe te sao e pe sese le tali. lea ua o pepese ma alalaga o Tuilaepa pau lea o le tagata na filifilia e le Atua mo Samoa. Ia na fai atu, ioe, afai la o le Atua lea e ta, ioe, tou te manatu pau lea o le tagata e filifilia e le Atua lea tatou te ifo ma tatou talitonu i ai, ae se tatau la ona sue se isi Atua. Leaga o le Atua lea e talitonu ma faavae i ai Samoa, o le Atua na te tapena le afe ma afe o tagata. Na te le tapenaina se tagata se toatasi. A lele na tapena e le Atua le toa 26. Oti ai le mea na faufau mai i le fia, 20+ tausaga. O le ala faigata lena Samoa. O le ala faigata lena ona talia e le Hero PP le mea o le faiaina. Aisea? Leaga latou te le i taitaia le atunuu i lalo o le taitaiga a le faavae lea. A lea ua nonofo ma sulu i totonu i i. Ioe, na taitai le Malo i le mafaufau poto o le tagata. E iloa i le a? E iloa i le taimi atoa o fonotaga, e iloa i taimi o saunoaga, every single word e tautala mai e pau mai le fofoga, sole, e te faitauina le maualuga. E te faitauina le soifua faamaualuga. Ioe. So o se upu ae pau mai le gutu le fofoga o le sa fai ma taitai, tafia o lae sole e sasasasa mai luga. Ae faafofoga la i le taitai o le Malo fou ua i ai i le taimi nei. Le a sau comparison i le va lea? Ioe. E faatonu folau le faavae. O a la ni a tatou mea toe faafoi? Tatou te toe o e faafoi le Atua i le a? Se tatou, tatou te faafoia le Atua i le a? O tatou lea tatou te o e toso le Atua i le mea tatou te mananao ai. Simple as that. Ioe. O nei mea fai mai tatou e toe faafoi le faavae o Samoa, ioe, le mea na amata mai ai. Tatou te le faafoia le faavae, o le faavae e faafoia i tatou i le mea e tatau ona i ai. La saga fai, saga fai ai fea lea oe. Ah. Saga fai ai fea sole. Vaai a fetuunai lelei finagalo ma mafaufauga. Ua nofonofo lava ananafi ma ou toe matamata i le talanoa i le foi i le documentary lea na fai e le tagata lea ananafi. Sole, ese le ese le faatautee, ese le fou malo o le documentary lea na ou faalogologo ai. Alu e sue faamolemole Samoa na e toe faalogologo lea i ai. E taumafai e tala, tautala faatosotoso mai ia manaia le faalogo. Ioe, a o upu na aumai ai, ioe, e taumafai e tosi se laina i le va o le atunuu. Taumafai e toso se laina i le va o le atunuu. O le a le mea tupu? Le upu taua lea ou te tautala atu ai Samoa o le va. O le a le isi mea? Ua taumafai, manatua foi o le tala, o le agasala tele se agasala i tagata na te faatupu vesiga i totonu o faalapotopotoga, o aiga, o ekalesia, e oo lava i se atunuu, o le agasala tele se tagata na te faatupu le vevesi. Ioe. O le a la le faamatalaga a Samoa i le vaega lea? Ah. E i ai le tagata lea na te faatupua le vevesi. E te vaai ai le loeloa ananafi ma fai mai pupula i ai mata. Le a le mea le vaai ai mata, se i faauta i tala. Ae fai ia te ai? E fai i le Tulafono, e fai i le Faamasinoga. Le maemaea sole matautia, ae o le a sagai ifo. Le mea sili la ona faigata ia te au, O le avaavau mai faapea, ae ta faalogo atu i le respond a tagata, malie, moni, malie lava. Faauta i ai tatou, tafio la e sole. Oka oka e sole. Ia, ae se i ta le tatou pese lea, ia, se i faafesootai le tatou Malo mai Samoa. O atunuu uma o tu faasalalau I lenei vasa e tele ia auai mai latou O Saiga o Iapani atoa ma Nuumele Ia auai ma Niukini lou malo lelei O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Ia pule i Europa ma ona nuu tutai, atoa ma Amerika ina e pule ai. O malo o Asia ia faatasi au mai, i lou malo alofa le malo e ola ai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O nuu o Aferika ma Makatasafo, faapei o Manulele ia latou lise mai. O Ausetalia uma ma malo ua fai ai, atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O tupu uma lava faipule ma malo, ia latou omai uma e ifo ia te oe, ia latou faitaulaga ma faiao feau. O oe le tupu sili, le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, wanted my hepatitis C gone. I put off treating. Ia, lea faatoa, ioe, maua mai le le faaaliga, ia o lea faatoa uma le fono faavavevave a le Kapeneta, ia lea ua afio ae le Tamaitai Minisita i lona ofisa, ia po o le 5 minute, ia ona toe fesootai lea. Ia, ae ioe, ae faapea lava ona faaauau le tatou polokalame. Ae pei ona ou fai atu, ia o lea ua mafai ona maua le fesootaiga, ia o lo o ai sa fono le Kapeneta, ia lea faatoa maua se avanoa. Manaia foi e tele ai ni fesili, ia ma tatou ave ai se tatou fesili ina ia mafai ona manino le tatou, aua e pei o le ute atoa lea o le atunuu, o le tatou atunuu, po o i ai se tupe. Po o le a le tulaga po o i ai se tupe e faataavale ai le tatou Malo. Ioe, ina ne i tatou sasalu atu i i fai atu lea tiitiiga taavale, savavali atu i o, savavali atu i i, ae uma aena emo ae le ata e leai se tupe, ioe, e toe faatino ai nisi savali. O le pei e tasi sina vaega faigata o lo o i ai i le tatou Malo fou i le taimi nei. Ae ou te talitonu e le faigata, ioe, o tagata aoaoina lelei foi, ia ma tagata e lava le onosai. Tagata e onosaia le, ioe, i se i vaai foi i lenei 4 masina na omai ai, onosai mai lava, ia e sao lava le upu foi lele, e lelei lava si onosai e maua le mea lelei. Ae pei ona fai atu tatou atunuu Samoa, e oo foi ia tatou mau le toovae ma lava foi le tatou onosai, ia, ona o le tele, e le tio foi se isi. E leai foi se isi e tio ma fai se fiapoto i nei mea faapenei. Ioe. Ia, lea o le a savalia, ua uma atu, ta faapea foi ita, uma ona vevesi atu i lea mea, fai le tautoga, ta faapea o le a uma ai i le fai, uma atu foi le faatautoga, ae oso mai foi isi mea. Uma atu foi isi mea, ae oso mai foi isi mea. Uma atu ua ave le Malo, ua aumai le faaiuga, ua ave le Malo, maua le tatou Malo fou, a o lea foi ua tulai mai isi mea sili atu lona ogaoga ma ulagia ai Samoa e le lalolagi. O le mea moni lava lena, ua ulagia lo tatou atunuu ona o le uma atu le isi mea, ae oso ae le isi mea, uma atu le isi mea, ae oso ae le isi mea. Ma e i ai lava le talitonuga a le tatou polokalame, e le tau le tatou atunuu i ni taua faamaligi toto, e le toe oo le tatou atunuu i le mea lena. Pau le mea e oo i ai le tatou atunuu, o le a faapea pea ai lava. Ioe, ioe, ma mataga atu ai lava le tatou atunuu i nei mea. Se taimi lava ona ou toe oo lea i le mea e sau ai le mea e tau o le Ao o le Malo. Ioe, o le matua tele, e tasi lena mea e tatau ona faamalamalamaina ai o tatou tagata ma le oo mai, ioe, e mafua ai le mea e tau o le Ao o le Malo. Aveese lava le mafaufau ma ne i manatu se isi o talanoa atu le tatou polokalame ona e pei e fesootai ma le mea ou te sau ai, leai. O lea o le a taumafai e tau faamalamalama ia le vaega lea, ona e tele sona aafiaga. Lea ua taumafai le polokiki e taumafai e afifi le mea, e nenefu ai loa le vaai a tatou le atunuu i mea ia, ona faaletonu. Vaai, e te silasila totoa i le aumaiga o le Ao o le Malo lea e aumai i i, toe faafoi. O le a le mea o faaletonu i le Ao o le Malo? Leai se mea. E leai se mea i le tatou vaai i ai tusa ma ala o le Tulafono ma le faaaogaina e le Tulafono o lana malelega na fai i le aso e le i faatonuina e le e le Faamasinoga lana malelega lea na faia i le aso 20. E le i faatonua e le Faamasinoga ae na faamausali, ioe, e le Faamasinoga lana malelega na fai i le 20 ma le faamoemoe e faaauau ai le 7 aso lea. Ioe, so e le faapea la na faatonua pe faaleaogaina e le Faamasinoga, ae na ave i ai le toe faatuatuaina ma toe faamausali lana malelega i le aso 20 ina ia mafai ona tulei ai le 7 aso lea fai mai le vaega o le siusiu. E ese le faigofie ona manino nei mea. Ae a oo lava la Samoa leaga pei ua fai si umiumi atu o tau, ae leaga e tatau ona toe salu mai mea ia i fafo ma le kapeta. O ai na faia le, o ai na mafua ai mea uma ia? Na mai le Ao o le Malo na ala ai ona le sau i le faleie, na faimalaga i se isi atunuu, na i ai se faalavelave o lona aiga na fai na ala ai ona le oo, na musu, o le upu, mo sa u musu, o fea e sau ai le musu? O le faatonuga a le tagata e faatonuina, e fautuaina na ia. E le fautuaina e se isi a tagata, na o le Palemia i lena taimi, sa na fautuaina. O le a faafefea nei lana fai? Faafefea lana fai se mea, ana faapea na mai pe na a, ona le sau lea i le faatautoga, ona talia lea e le atunuu. O ia o le mea o le nofonofo i le fale ae musu ae mafaufau e o atu le atunuu e faatoese atu ina ia mafai ona sau e fai mea ia. O le mea sili lena na faigata Samoa. O le mea sili lena na faigata e ofo ai sole le atunuu, le atunuu, le atunuu, o le atunuu o ai? O le atunuu o tagata. Ae ou te musu foi lele, e tago lelei e te toe tilotilo tatou le au matutua i le taimi nei. Le tamaloa, le uluai, ioe, tamaloa na toe ave i ai le mea lea, o le ao o le Malo. E uma, ou te toe amata mai le mea lea, pe a uma le talanoaga ma le Minisita o Tupe. Se i o tatou o tatou te vaili ai i le mea lea, ina ia manino ma malamalama. Ioe. Po o le a le ao na manino na muamua faaee, po o fea le ao na muamua faaee, po o fea le ao na mulimuli faaee. Ioe. A o ai foi na muamua na tauasa i maila ma le vasa e alu e saili i ao ia, mamalu ia, pāpā ia o le atunuu, o mamalu faale-atunuu, o mamalu faaleaganuu, e galo i manatu le iloa e se Malietoa o le Malo e faatali i le lagi lea o le a alu i ai. E matua le iloa faatasi, e le manino i ai. Ioe. Le malamalama po o le a le mea le, pau le mea na alu ai i Nafanua, ia Nafanua, e saili ni mamalu faale-atunuu, le ao faale-atunuu. Ioe. Ae aumai le ao, e ese le mea na faatali i ai. Aumai foi ia Vainuupo na te le malamalama, po o le a le mea lea e fai mai ai faatali i le lagi. Ne i oo, ne i taitai oo se mafaufau, o le a le mea o le a nofonofo ai faatalitali i le lagi. Ioe. Ae na taunuu mai loa ai, o, o le mea la lea lea na valoia i tausaga e tele. E sao la o le mea lea. O fea la le mea na tuu i ai le ao lea? Na ave, ioe, o a ni mapa ni mamalu sa i le Malietoa, fai mai e alu ma ia, ae fai le mea lea ma ao o faalupega e ao i ai auauna a le Atua i so o se Ekalesia. O ao la na, mea la na tau o ao e fesootai ma le faavae o Samoa. Ioe, o ao e fesootai ma le faavae o Samoa mai le 1830, fai mai lau maths i le fia, 1830 e tau mai i le 1962, fia tausaga na, 100 fia? Ioe, ona tatou iloa ai lea i ina i le vaimea lena, e tele le gap lea na sau ai le, ioe, le mea lea. Na develop mai ai foi i ina Samoa, ioe, e le a? E le ao lea, e le talalelei lea. Ioe, na aumai ia e nofo ae le uluai Palemia, tele le development o le atunuu. Fai e ai? Fai e le faavae lea. O le a le faavae? Le talalelei a le Atua. E manino tatou o i faavae ma, ioe, ma vaevae mai taimi, na faigofie lea ona malamalama tatou mataupu. O ao la ia na tuu e le tamaloa na ave i ai le valoaga, ae sau le ao, e oo mai o le talalelei a le Atua. Oo loa le tamaloa ina ua la oti le tamaloa fai mai, ou te alu ifo i le eleele, le manava o le ma paia ia Samoa. Ma au faalupega o a ni paia, ou te alu ma au i le eleele. Ae o ane tapuvae tasi Samoa i le talalelei lea e faavae ai Samoa. Ave le ao lena i ao ai faalupega, e faalupe ai ao o faalupega taitai o Ekalesia. Fai la si maualuga o le mea lea. E fai si maualuga. A o le ao la lea na alu ai le Malietoa o atu ai ma Su'a, ioe, e o i le Alataua. O le ao la lena, e le i maua i, e le o le ao lena lea na maua i i, ioe, i le 1830. Le ao tonu lena na saili ai le Malietoa ma Su'a, lea faatoa toe faaee i le 1962. Ioe, a foi na ou fai atu e le i, e alu Malietoa e saili, ioe, saili mamalu faaleaganuu, e le i tau se mafaufau o Malietoa i le mea e tau o le Atua Tolu Tasi Paia. Le iloa, ioe. Ae alu atu foi i le Atua, o le aitu tagata, ioe, itulua o Samoa, le feagai o mea ia Samoa. E alu atu, ae aumai le mea, e iloa lelei lava e le aitu itulua, e i ai le mea e tau o le Atua e sili atu lona mamana ma lona mana nai lona ia. Fesootaiga o mea e ao ona tatou malamalama. Taunuu le 1830, ae oti le tagata na taunuu i ai le faavae lea. Ioe, aumai lana malelega, ou te alu ma mea ia, ou te alu ma mamalu ia. Ioe, ae avane i taitai o Ekalesia, e ao ai taitai o Ekalesia, ao o faalupega, ae faatoa faaee le ao o le Malo lea na saili ai ia Nafanua, faatoa toe faaee i le a? I le 1962. Le ao tonu lava lea na agai ai i, o le a? O le mamalu faatamā o le atunuu. E alu atu fai mai le fafine, le aitu fafine, le Atua vavalo, ua uma. A ulua faiaga faiaga mai ua lua tuai mai. Ioe, ua uma ao uma iu o Malo, ae mai e o e faatali i le lagi se ao o lou Malo. Le ao lena lea ua ave i ao faalupega, ao ai le aufaigaluega mamalu a le Atua. A o le ao la lea na alu tonu ai i ia Malietoa, lea faatoa toe faaee, faaee ia te ai Malietoa Tanumafili le lua, ma le tamasese o le tagata na saili malo lona tuaa na maliu, le ala lea na nonofo lua ai i le mea lea. A o le a le mea na faamatala mai ia tatou? Le i umia, ae valaau le Atua i le soifua o tamasese. Na faaauau mai lea e le tamaloa na saili le ao lea. Ioe, 40 tausaga na nofo ai le tamaloa lea. Ioe, e faaauau le ao lea tatou te vevesi ai nei. Tamasese, Malietoa, na ave i ai e le atunuu le faaaloalo aisea, tagata iloga o tupu o le atunuu na maliliu le sailiga o le a, o lou tutoatasi Samoa. Tasi lea mea na tapena i le gap lea, 1830 i le 1862. Tele le development o Samoa i le gap lea. Ioe. So e ao ina manino le tatou atunuu. Ae oo mai le 1862, faatoa toe faaee ai i ina le ao o le Malo lea, ea, na nonofo lua ai le Tamasese ma le Malietoa. Maliu Tamasese, faaauau mai e le tamaloa lea. 40 tausaga, saofai le tamaloa lea i le mea lea. Leai se lape e tasi o le saofaiga lea. Aisea? Leaga o le mea mai luga, faasino tonu i le tamaloa na sailia le mamalu lea. E le o se mea la ou te fai atu e leai, ae leaga e tatau ona tatou manino ma malamalama i ala o mea. 40 tausaga na nofo ai le tamaloa lea i le mea lea. Leai se lapelapea o le galuega faatamā o le atunuu. E te le vaaia i mea uma, e te le vaaia lona tino i so o se faatoa tele ina vaai i ai le tupulaga ma tagata o Samoa i ni mea iloga o le atunuu e i ai lana sisigafua. Pau lava lena le taimi ta te vaai ai ita i le Malietoa. Ioe, mamalu faale-Atua. Aisea? Se leaga o le tamaloa tonu lea na ave i ai le valoaga lea. Afai e tonu ma moni mea ia Samoa, ia lena. O lona uiga, toa toe malu lava Samoa i le malelega, pe a toe foi le ao i se Malietoa. Aua e te ita ia te au leaga o lea ou te talanoa atu i facts, ou te le o talanoa atu i ni tala ioe, lealea mai le savili. Ioe. Faatoa toe malu lava Samoa i se malelega ina ua toe tulai mai le tagata na savali i maila e tele, na faatali i tausaga e tele, i le a? I le valoaga, faatali i le lagi se ao o lou Malo. E te iloa e foi mai lava le sailiga ao lea na o ia Nafanua, e le malamalama lava le Fitisemanu po o le a le mea e tau o le faatali i lagi se ao o le Malo. E na te le iloa se mea e tau o se Atua Tolutasi Paia, na te le iloa se mea e tau o se Iesu. Ae te'i lava i le tu o le mea. Ua te'i lava i le tu o le mea. Ioe, o le a le mea? Se i toe fesootai le tatou Malo. Ta atu se tatou pese lea. Ia se i toe... A. O le olaga o Samoa, e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o tagata. Paga lona manaia, aemaise le mamalu o oe o ia ma a'u, e i ai loa ona ava ma matau. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia, e moomia lou toe foi mai ma le tausaafia. O ana fea ea na amata mai ai, Ioe ua loa lava tausaga. Talofa. Hello. Ia, talofa lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, malo soifua Tuilaepa. Ia, Samoa, ia, ou te manatu o lea ua maua le feiloaiga ia, ma le tatou Malo, ioe, o lenei aso, i le Afioga i le Tamaitai Minisita, le Susuga ia Mulipola Anarosa Molioo, Ale Molioo, ia, o le tatou Malo faaaloalogia lena o lenei aso, ia, e tusa o le tatou feiloaiga o lenei afiafi. O le, e le o toe na ma le laina, o le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia e afio mai, ioe, i le Palauli, i le ia, le afioaga i Palauli numera 1 i le tulaga faapalota e pei ona masani ai ia le tatou atunuu e i ai vaevaega o lenei vaitau, ia, i le Tamaitai Minisita. Ia, talofa lau Afioga Mulipola. Malo soifua Tuilaepa. Ia, se laolao foi e faapena foi ona faatalofa atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe. Le gata foi lea, ia, o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu, ia, ma tatalo ma tapuai foi aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ia, aemaise foi le loaloa o Samoa o lo o faapena ona alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Ia, ma e o lo o maua mai lenei faasalalauga, ia, faamalo le soifua. Ia, faafetai manatu o lena ua faatalofa mai le tatou, ioe, le Afioga i le Tamaitai Minisita. Mulipola, se o lea e vaavaai atu le atunuu e pei o lena e vevesi mai le tatou atunuu i Samoa. Se i aumai sau faamatalaga i le savali o lo o pei o lena o lo o laualuga i upega tafailagi i lenei vaitaimi, ia ma se matamata ane a lou ofisa i lalo i le feoai o taavale. Se i aumai se faamatalaga faamolemole i le vaega lea. Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, manatua foi le faafofoga mai o Samoa i lenei polokalame. Ia, o le taeao atoa lenei, ia, o lea faatoa maea mai ia le fonotaga foi a le Kapeneta. O lona uiga, e leai se taimi sa vaavaai ai foi ia le ia matou nei e tusa ai foi o lea polokalame. Ona o lo o tele ia mataupu e ao ona faamuamua i le taimi lenei i le Kapeneta. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai i le taimi nei, ia, o lo o tele ni vaega na sa faatino ai le fonotaga a le Kapeneta. Ia, ae pei o lea e matau atu, ia, o lea lava e faatino ia solo taavale a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, o le taua lava ia o le saolotoga o le tagata Samoa, ia, ae ia maua le saogalemu ma le filemu o tatou tagata. O le mea pito sili lea na taua i le faigamalo. Malo, faafetai, faafetai Mulipola. Manaia ia le vaega ia o le tali e tele atu, sili atu ona tele mea taua e faaalu ai lo outou taimi. Faafetai tele ia mo lea vaega. Mulipola, o le avea o oe ma tamaitai muamua e fai ma Minisita o Tupe o le tatou atunuu e galue i lalo o le tamaitai Palemia, o le sui muamua foi o Samoa, o se tamaitai Palemia muamua foi o Samoa, o oulua o tamaitai o le atunuu, o le tamaitai Palemia ma le tamaitai o le Minisita o Tupe mo se taimi muamua. O le a sau faalogona i faale-tagata i lou galue i lalo o se tamaitai, o se Palemia tamaitai? Faafetai Tuilaepa. Ia, e lagona le fiafia foi ma le faagaeetia o le loto. Ona o se tasi lea o faamanuiaga sa lilo foi i lou ia sui tauva, ina ua mafai ona sao mai foi ia lou ia sa i totonu o faalagamaea a Samoa i lana faiga filifiliga. Ia, o le taua la o lea lagona, ona ua fetaui le tuta mai o lou sa. Ia, a o lea lava, a o lea ua tulai mai le tamaitai muamua o Samoa e taitaia le sa o Samoa i le tulaga i le tofi Palemia. E le gata foi lea, ia, o le tamaitai foi muamua ua mua i malae i le saofaiga faa-Pasefika o e ua tulai mai. Ia, o se faamanuiaga tele lava lea ia te au. Ia, atonu e faapena foi le lagona o le Afioga i le Tamaitai Minisita ia Matamua Vasati, lea e tulai mai i le itumalo i Salelologa. Ia, o le mamitamitaga lena ma e ma te lagona, o se faamanuiaga ia te i maua, ae o se tu, o se avanoa foi o le tu faamatie foi o tinā ma tamaitai uma o Samoa, aua o se matatia lea o lea ua tulai mai ia le a foi le sao faapito foi le tulaga o le taitaiga o le atunuu e ala i le tofi Palemia. Ia, a o lou tulai mai foi o au ia o le tamaitai muamua ua avea foi ma Minisita o Tupe e vaaia foi le tamaoaiga o Samoa. Ia, e viia le Atua Tuilaepa, e viia le Atua ona o lana tofiga ma lona valaauina. Ia, o lenei foi ua amata le folauga. Ia, e pei lava ona amata mai le tatou folauga ina aua o le aso lenei o lea na ua atoa i ai le tausaga talu ona matou savavali e faavae le Vaega Faaupufai o le FAST, Tuilaepa. Malie lava. Ma o se aso tāua tele ua atoa i ai lona tausaga. Talu ona faatulai ma fanau mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o lea ua sao ai i manu le tatou sa. Ia, o lea foi ua oo mai le aso lenei, ia, o lea ua matou tulai e taitaia le tatou Malo. Malo. Faafetai tele Mulipola e tusa i lea vaega. Ia, atonu e muliai ane nai au fesili mulimuli i le tupe, ioe, le tulaga tau seleni e pei o lau matafaioi tonu lea. O le a se vaai a le tatou aiga Mulipola, talofa lava ua tuu atu i outou lima le Malo. O le a se lagolago a le vaega sa i ai le Malo i le taimi ua alu i lau, ina ua faamatuu atu le faigamalo ia te outou? O tele se lagolago ioe a le HRPP i le tou tulai mai? Ia, faafetai Tuilaepa aemaise foi le faafesili agai i le tamaoaiga o Samoa. Ia, o lea faatoa 3 aso talu ona tulau eleele mai le sa o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e taitaia le tatou Malo. Ia, atonu foi o le faaiuga lenei o Iulai, ia, o le manatua foi e oo ifo i le aso 30 o Iuni i tausaga nei, ia, e le i usuia lava se Palemene e ao ai ona faataatia foi le Tala Faatatau o le Tupe. Ia, e manatua la o lea na faaaogaina pea ia le vaega lea o le Tulafono o le Faavae le 105 e faaaogaina ai ia le emergency budget. Lea na faatinoina ai lava le operating o le o tulaga tau tupe a le faigamalo mai le aso 1 o Iulai agai le aso lenei. Ia, lea foi la na i ai le fonotaga a le Kapeneta aua o lea e i ai le fuafuaga o le Aso Sa nei, o le a maea ai le piriota lea lea e i ai le proclamation nei i le taimi lenei. Ia atonu o i ina na faatino ai foi ia se fonotaga faanatinati foi o le Kapeneta, ia po o le a se auala e mafai ai foi ona toe faaauau. Ia lea foi, o lea foi la ua taatia ia le faaiuga. Ia atonu ou te le manao e faailoa le faaiuga ona o lea foi se i foi se i tapena, ia aemaise foi se i sure foi le Afioga Tamaitai Palemia le faaiuga na faatino nei. Ia mo le isi tatou masina lea la amata i le aso Gafua ia Aokuso. Ia o le tulaga o le tamaoaiga ma le ia i le taaofaiga ia o le tamaoaiga, ia e le i o lea ua taatia foi ia te au ia nisi o vaega uma o le tamaoaiga. Ia o lo o i ai lava tatou seleni, o i ai lava tatou seleni e fai ai le faasoa. Ia ae o lo o a foi o lo o taumafai foi e faaaoga ia le taimi lenei e vaavaai uma ai vaega uma ina ia mautinoa. Ia aua ne i tatou oo atu i se tulaga faigata e mafai ai ona le maua se tatou tamaoaiga e faasoa mo le tausaga atoa. Ae o lea foi la ua faataatia le iuga lea o le Kapeneta i le mo le tapenaga o le masina o Aokuso i tupe totogi atu mo le faagaoioiga o le Malo. Ia ae taatia le taatia mai le masina atoa o Aokuso o lo o galulue ai lau Matagaluega o Tupe, ia ma Matagaluega uma o le Malo mo le tapenaga o le paketi lea mo le isi 9 masina. Malo, malo faafetai. Manino Mulipola le vaega lea. O le transition mai le vaega tupe mai le HRPP agai ia te oe, ioe i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, na faigofie ia tulaga faafuainumera i le ina ua fesootai oulua ia ma se ma i latou foi na i ai le pulega talu ai. Ia, sa faafaigofie mea uma Tuilaepa, ia manatua foi o le vaiaso lea, ia na fai ai le feiloaiga ma valaau mai ai foi ia Ofisa Sili a le Tupe, le Ofisa Sili a le Matagaluega o Leoleo, ia o le Ofisa Sili foi o Matagaluega o Leoleo ma le Palemia. Ia ma nisi o Ofisa Sili ona e atonu o lea sa tuatuagia, ia a o lea na o le pau na Ofisa Sili na fai ona faaavanoa atu lo latou taimi i le aso Gafua le vaiaso nei. Ia lea na fai ai faatino ai foi le matou fetuunaiga i le transition ma le omai i totonu o le Malo fou. Ia sa faigofie mea uma, sa faigofie mea uma aua e pei lava ona tatou tilotilo mai fafo ma nonofo mai fafo. Ia, o le a i ai ni nisi mea tuga o le a tulai mai. Ia, ae e le o ni auala le Alii o lo o galue lava le agaga o le Atua i ona tagata. Ia, auā o la foi ua taatia foi tiute ma matafaioi o tagata faigaluega a le Malo e ao ona latou faatinoina, ia auā foi ia le tapenaga o le oo mai o le Malo fou. Ae na lelei mea uma Tuilaepa. Faafetai tele. Mulipola, le lipoti lea na aumai a o i ai pea ia le Malo tausi, lea na agiga mai ai i luga le Tala a le Tupe faataitai a le Malo tausi, ua silia ma le piliona, ioe, ma le faapea ua aeae i luga le tamaoaiga o Samoa, ia ma le tino i tupe a lena na aumai e piliona, e sili atu ma le piliona ia lana, ia po o se le a se vaavaai ai a lau Afioga i le Tamaitai Minisita i le ta, pe na ona se tala na ona faataitai ae le o ni fuainumera moi. Ia, manatua foi a fai le tatou paketi faataitai, ia, o ni aofaiga o lo o faataatia mo le lumanai, ia auā foi ia tupe maua ma tupe faaalu a le Malo. O le taimi la lenei, ia, manatua foi e i ai le anavatau o le Vaega Faaupufai, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e pei ona savalia ai foi ia Savaii ma Upolu i totonu o le Vaega Faaupufai, i totonu o le anavatau po o le manifest lena a le Vaega Faaupufai, o lo o i ai ia vaega uma e ao ona faatinoina e le Malo fou, ia faataitaiga, ia 51 miliona lea e a foi fuafua e ave i itumalo taitasi a le tatou atunuu. Ia, o vaega uma lena, ia aemaise foi o le siitia o le penisione i le $200. Manatua la, o vaega uma lena, o vaega uma lena le tapenaga, o lea o le a tapena le paketi a le Malo fou. Ia ma tuu uma i ai i totonu o le paketi, ia atagia ai ia vaega uma ia sa savalia ai le ala ma faailo foi fuafuaga a le Malo fou. I. Mulipola, ua e taua le vaega lea o le anavatau. Ia, leaga o lea ta te i luga lava pei o lau afioga lava e feagai ma mea tau tupe. Pe tasi lea mea o lea e mataitu e le atunuu o le miliona, o le 51 miliona lea i le 5 tausaga. E faafaigofie i lau silasila faale-Minisita o Tupe, ioe, e faafaigofie ona faatinoina le vaega lea. Ia, atonu le vaai latou i ai, ia manatua foi o lea faatoa oo mai le tatou Malo fou. Ia, o lo o sailiili vaega uma. O le taimi nei le 2 aso lea ma le aso lenei, ia, e le iloga lava na i ai se taimi ou te nofo lelei ai i totonu o le ofisa, aua o lou ofisa lea i totonu o le faletupe o le faletupe tutotonu po o le Central Bank. Ia, o le tele o ofisa Minisita ma le afioga foi i le Tamaitai Palemia, ia, o lo o i totonu o le Government House. Ia, o le tamoe lea e tamoe ai au Tuilaepa ma le faafofoga mai, ia, e tamoe atu i o, tamoe mai. Ona o le taumafai lava ona o le Aso Sa nei, o lea e expire ai le proclamation lea mo le tupe lea na fuafua mo Iulai. Ia, o lea la e na faatino ai le feiloaiga foi le Kapeneta nei, ia, mo le isi alagatupe lea la a fuafua mo le masina o Aukuso. Ia, e pei o vaega lena, ae ou te iloaina e uma ifo le masina, ia, ua i ai se malamalamaaga tele i tulaga uma lena, ia, ae e a foi e tele le a foi le avanoa e mafai ai ona faatino mea uma ia. Ia. E tele le tupe lea, ua pei ou te vaavaai atu faapea, o le manatu o le tatou polokalame sa i muamua na o le tasi lava le tausaga i le miliona, a o lea e foliga mai lona uiga e savali i le 255 miliona ia le tino i tupe tatou te vaavaai. A o lea la ua matagofie lau faasoa mai le itu lea, ou te e le fou ia te oe mo fuainumera ioe i tau tupe, e o le tagata foi ua aoaoina lelei i le vaega lea. O i ai se faapopolega ia te oe o le tamaitai Minisita pe 2, 3, 4 aso, o i ai sina tau faapolepole i lou finagalo i le tupe aua le tausia? Aua e ui lava i le a ma le a, ae pei lava o lau Matagaluega le Matagaluega sili ona vaavaai ai le atunuu. O i ai se faapopolega ia te oe po o tumau lou faatuatua? E leai se popole a Tuilaepa, e leai se popole Tuilaepa i le taimi nei. o lo o tapena foi e le tatou Malo fou nisi foi i le vaaiga lautele i ni alagatupe fou. Ia auā foi ia vaega uma, ia auā o le vaega muamua e tatau ona mataitu foi i le taimi nei. O le a le auala e faatuputeleina ai tupe maua. A o a foi auala e mafai ai ona tuuitiitia tupe alu le talafeagai ma tupe faasoona alu. O le auala muamua na e tatau ona tilotilo ai. Ia ma le vaaiga loa i ni alagatupe fou e ono mafai ona suia ai ma faatino ai ia faamoemoega lea e a foi ua uma ona faailo foi e le Malo fou i lana anavatau. Ae pei o le tulaga lena e a foi e o lo o mataitu po o a ni metotia e mafai ai ona tilotilo, a o a foi mea o lo o ave ai le faamuamua, o i ina e tatau ona agai ai foi le tele o seleni. Ia aua i le vaaiga lautele i le anavatau foi a le Malo fou, o le faatamaoaiga o tagata uma o le tatou atunuu. A faapea la o le priorities lena a le Malo fou, ia e tatau ona tino mai. E tatau ona tino mai ana polokalame. E moi foi la le 51 miliona lea ua faataatia, lea ua i totonu. Ia ae tele foi se tapenaga e ao ona tapena ai. Manatua foi, ia aua ne i manatu le itumalo na o ni tufagatupe. Ae ia taga'i a le itumalo o le a le manaoga la i ai, faataitaiga. O lou itumalo Tuilaepa, ia e tolu ia, e lua primary school. Tasi le a foi le kolisi. Totonu foi o lou itumalo, ia o la e i ai le falemai. O lea foi la e le i faataatia ni taiala. Pe ia mafai ona maoti vaega atinae. Hello? Ia, pei o lea ua motu mai se i toe taumafai e fesootai atu, ia, Hello. Ia. Ioe, onosai mai le tatou atunuu se i tau faamaea atu lava sia ma tamai, ioe, ina ia manino pea le tatou atunuu, ia, i tulaga ma e ui lava i fea ma fea le atinae o Samoa, ae pei o le backbone atoa lea so o se, e le gata o Samoa a o so o se atunuu, ioe, o lana tala i le tupe. O i ina e faataavale atoa ai ia le tulaga o le atinae o le tatou atunuu, ia ma so o se atunuu o le vasaloloa. Mea lea, ia onosai laitiiti mai lava se i ai ua faaletonu mai le tatou mai Samoa. Ioe. Ia. Talofa Mulipola ua motu mai. Ia, Tuilaepa, ia, o lea foi, ia, e, ona talu ai o lea foi e i ai le isi au polokalame lea e faatinoina i le isi 5 minute. Ia, okay. Ae aumai ai ia nisi au fesili pe a faapea ua maea. Leai. Ia, ou te talitonu foi e alofa atu i le taimi ua ae aumaia se ona o le tulaga e pei e sao lau susuga i le tala lea pei o lea e faapea mai le faigamalo talu ai, pei ni tufagatupe e fua i le anavatau, a o lea la ua manino lou faamalamalamaina, ioe, o tupe ia o le a tufa i itumalo. E deserve e le atunuu le miliona lea mo itumalo ia e 51. Ioe, e tele ia e i ai le tapenaga e ao ona tapenaina, you know, ae le i faatinoa le vaega lea. Ma o le a manatua foi o le vaegatupe lea e faatino i lalo o le Matagaluega Tinā ma Tamaitai. Ma aga fesootai, le fesootai ai i nuu ma alaalafaga. E atonu e leai se itumalo e le manaomia, but it all depends i luga i mea tonu la e ave i ai le faamuamua a le itumalo ma le itumalo. Pei lava ona taua i le taimi ua fano, o lou itumalo e le toe manaomia ni aoga. O lea ua i ai le aoga, o lea ua i ai le aoga. Ae fua foi la i faavae i le tulaga foi lea le faatinoga aua o isi itumalo, ia o lo o manaomia le suavai. Manatua la o le suavai, o le mea pito sili ona manaomia. Ma it's one of the priority area i le tulaga ai le i le afo i le soifuaga saogalemu ma le soifuaga manuia o le tagata soifua, ia o le suavai. So o isi vaega lena o lo o faapena ona faataatia foi e le ma fau ai foi ni taiala. Ia mautinoa foi, aua o le isi mea pito sili ona taua, ia faatino foi ia ni atinae e mautinoa e toe maua mai se seleni. Aua ne i faatinoga le avatu o se vaega foi gale Tau na tufa atu galo aku tufa atu tupe, ae ia mautinoa ia tele le avanoa e mafai ai ona faatino pisinisi, ia toe maua mai le seleni a le Ia, ua lelei e Pola. le Hello. Aemaise le itu tau faatoaga, ia e tulaga faapena. Ia, e Mulipola, pei o ia, saunoa mai. E fai alofa atu i le taimi. O lau fesili mulimuli i lou ofisa, o le tulaga o i latou e galulue, ioe, lea e lagona atu, ia i latou o galulue i lalo o lau taitaiga faa-Minisita, o le CEO, o le a se tulaga o tulaga o tagata e galulue i lalo ifo o lau taitaiga? O fai faakonekarate, po o i ai se mafaufau e ono sui le CEO po o le tulaga faapena? Ia, atonu o le tulaga lena o lo o a foi o lo o taatia pea i le taimi nei, ona o lea lava e le i e le i ai se taimi tagatagai ai foi i tulaga uma lena, ae o le aufaigaluega masani lava ia o lo o faaaogaina i le taimi nei mo le tapenaga o le a foi o le tatou Tala o le Tupe. Ia, malo. Ia, faafetai, e fai alofa atu i lou taimi ma nai isi. Avatu ia lenei avanoa, Mulipola e toe aumai o a nisi vaega taua i pei o le vaalele lea ua tautaua le tatou atunuu ona o mea tau tupe lava, ioe, feagai ma mea ia. Ia avatu le avanoa mulimuli nei i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, maua foi nisi avanoa e aumai se ni mataupu taua mo le faafofogaaga a le tatou atunuu, ona o le backbone lenei o le tatou o le Malo, o le mea tau seleni. Ia avatu le avanoa lea i lau Susuga Mulipola, lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, saolele lava le saunoaga. Ia, atonu i le faagaoioiga lava ia o se so o se faigamalo, ia e fua lava i luga o tulaga tau seleni. Ia, e pei foi ona taua i le taimi ua fano, ia o lea faatoa 3 aso na oo mai totonu. O le tele foi o fesili ua tuuina mai agai i le tamaoaiga, ia o lea e le i maua se laolao e faapena foi ona talanoa ai foi ma nisi foi o pulega Ofisa Sili, ia aemaise foi le le Faletupe Tutotonu o le Central Bank, o i latou foi lea o lo o o vaega uma ia o lea e faataatia mo le vaiaso fou, o le a maua ai foi se laolao e faapena foi ona feiloai uma ma ma le a foi ma ma faauluuluga o ofisa ia i lalo o le o le Matagaluega o Tupe. Ia, atonu o auaunaga uma ia e iloa ai foi le tele o tupe e faigofie ai ona faasoa i tele o atinae ia ua faataatia mai. Ia, ae o le vaalele, ia atonu o le vaalele latou ia, ia o lea ua o atinae ia na faatino e le Malo fou. Oi e le Malo tuai. Ia, lea ua tulai mai le Malo fou, o lea faatoa 3 aso talu ona tulai mai. Ia, o lea foi e sa tele foi ni finagalo foi ma manatu na fefaasoaai ai foi i luga o le laulau a le Kapeneta i le mataupu lea. Ia, ae o le a le faia i ai sau faamatalaga ona o lo o i le process o mea masani e le i oo le taimi o lo o i ai foi ia le le Minisita o e gafa tonu mo lea foi ia vaega. Ia, ae talitonu a Tuilaepa Tuilaepa o maua mai? Ia, lea ua maua atu, lea ua maua atu, lea ua maua atu. Ia. Ia. Aumaia sau faatofa i le tatou atunuu e faialofa atu i ou taimi ma au polokalame o lenei aso. Ae manatu Samoa o lea o le ua ma taunuu mai i le siui o le ma polokalame ia ma le Afioga i le Minisita, toe maua foi nisi taimi i le lumanai, ia ona o lea e fou si o tatou Minisita i lona ofisa. Ia, faatofa maia i le tatou atunuu Mulipola. Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, atonu o se laolao taua e momoli atu ai le agaga faafetai i le tatou ia Samoa i ona tulaga faalupe. Mai lava le amataga o lenei savaliga, ia sa faafaigofie mea uma, ona e le gata i le tou tapuaiga tatalo, ae na faatino foi le tou alofa e ala i seleni o lo o lafoina mai. Lea ua mafai ai ona to manu o le savaliga foi a tatou Malo fou, ia ona o le tou lagolago, ia aemaise foi sa faatino le tou alofa e ala i tamaoaiga sa faasoa mai. Ia lea foi e le o po se lilo i le tele foi o tatou faamasinoga na faatinoina, ia e lagona le agaga faafetai. Ia o le matou tatalo ia i le faamanuiaga a le Atua, aemaise ai foi o tou tautua aitaumalele mai foi i atunuu i fafo. Agalelei le Atua i ala uma, ia ae ma faaauau pea le tatou fesootaiga e pei o lea ua matou taulimaina foi ia le tino i lea lea na lafo mai, so faaleoina le agaga o le faafetai e tusa ai foi o le fesoasoani, aemaise foi o le maau foi ma le milimiliosia e tusa ai foi o le tulaga i pili totogi a loia e pei ona i ai a tatou faamasinoga. Ia ae manuteleina ia polokalame o lenei aso, ia matou alolofa tele atu matou i Samoa nei, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi le Kapeneta ma le Vaega Faaupufai. Ia, faapena foi ona molimoli atu o matou alofaaga i lo tatou aiga, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Taitaifono o le Fofoga o le Maota ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, o le Kapeneta, ia ma le Palemene atoa, ia aemaise lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo le faaavanoaina mai o lou taimi pisi, ia mo le tautua i lenei vaega. Ia ae o le a tatou feiloai pea, faafetai tele ia mo le faailoa mai ia Samoa, ia o se mea o i ai le Tala o le Tupe o le tatou atunuu. Manuia tele le weekend, Mulipola, feiloai pea. Ia, alofa atu. Alofa atu, soifua ia. Ia, fa soifua. Fa soifua. Ia, lena Samoa ua outou faafofoga mai i se lipoti faatopetope, ia, o lea lava ua manino, ioe, ua 1, 2, 3 aso, 4, 3 aso i totonu o le ofisa. Ae o lea ua maua se avanoa o le tatou auaunaga, ia se i e i ai le mea matagofie lea ona ou faalogologo atu ai, ioe, e pei e taumafai lava e vanevane atu i fesili, ia ae pei e aumai lava le agaga teuteu o le va. O le mea manino lena, ioe, e faafetaia ai i latou ona o le iloa o le va lea, ioe, lea lava e taumafai e fesili atu, ioe, ae aumai lava le tali, o lo o lelei mea uma, ioe, tuulima atu foi, e ui ona o lea lava e iloa atu e le tatou atunuu e le o tulaga lelei, a o lea lava faafetai o lea e aumai le tali ina ia maua le nofo lelei o tagata, ina ia aua ne i soona masalomia, ioe, ia lo tatou atunuu, ia ma si vaega foi sa i ai i le nofoaiga talu ai, lelei ona teuteu ala tali o fesili, ia ma le tomai faapitoa ai mea tau fuainumera, mea tau tupe, ia o le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, ioe, i le tatou tamaitai o se Minisita tamaitai muamua lea talu ona faavae mai le Malo Tutoatasi o le tatou atunuu, galue i lalo o le uluai Palemia tamaitai foi, ia o se vaaiga lelei lea, ioe, le gata o le Minisita o Tupe, a o le Minisita foi o Faamasinoga ma le Palemia o Samoa, ia o tamaitai. O lea la e faataua tele e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa tamaitai. Ioe, pau lava ia o tamaitai totonu, a o lea foi ua lautogia uma i totonu o le faigamalo fou a le tatou atunuu. Ia, mea sili lena ua maua se avanoa Samoa, ia tou te faafogafoga mai ai i le siufofoga o le tatou Minisita. Ia, se isi foi taimi tatou toe feiloai i se taimi toe, a le o le Minisita o Tupe po o se isi Minisita, ia po o Taitai foi o le tatou Malo i se taimi o lena vaiaso pe a pule alofa le Atua e taitai ai lo outou soifua ma so tatou ola. Ioe, se i vavae tatou foi i se pese, ia ona foi mai foi lea faaauau atu lau polokalame masani me pe toe fia ia itula ia totoe lau ioe. Lea ua 2:43 minute. Ia, e ta loa foi le itula e 3, e 3 loa foi itula, ia ona tatou malolo foi lea i lenei aso ae usi mai le faafofoga i le pese lea, tova ai ona faaauau pea lea o le tatou polokalame. Whauri mai o maunga pea whaafua o ni timunga. O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga. O ai ele poe wana upu e se ina dia oe. Mana o ia le loto ai vai vai lo utino e. Sau sau i e tao, i ta eva eva nei o. Pe ta te nonofo, i le malia o si o loto. Aua nei e toe ma, salo salo funga. E te tali tonu pe ata sosola i maunga. Le vave a ao, le ta whaoata. I tai ua moe i lomata. Pe a whaasolo, ua pei o se ata o foliga i lou agaga. Leai se mea o te mafaia na o le iuga o lou fai o lenei tala e matautia po o le oti o te talia. Sa o tamilo milo ia o aonga ma lou loto ua tumu i le alofa. Fia vaai au e faailoa o loo faamuli mai Samoa. Lau pele ua e polepole vale, ua e tu i le uta le vale, ua e le ona sai mai faapalepale o sou tofita mai le lagi aue ia e afai ua e musu ia te au. savali aua nei e toe tepa i tua. Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, ae savali aua nei e toe tepa i tua. And it keeps right on hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Ripio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe se nei mai mau. Afifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai faapito i te tonu, vai i masae pape o se pomu. Vela mai loa o le tama se faalaiti. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I le taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ioe, nisi na faasalalauga faapisinisi ae faapea foi la ona i ai le faleaiga ua taua o le Poly Rest Restaurant ia mai i Park Avenue i le aai o Riverside o le auaunaga a le alii o Pulotu Fetulilo. Ia e le gata o le faleaiga lena ua taua o le Park Avenue Polynesian Restaurant, ia a o le fale papakiu foi ua taua o le Charlie Rocks Barbecue, po o le a le igoa, Authentic Texas Barbecue, ia i totonu lava o le tuatusi lena 5145 Jerup A Avenue, Riverside, California 92504. Ia, i latou uma e nonofo i lena vaiaai, ia asiasi ane e le gata o le fale papakiu, ioe, pei o le taua o le Texas Barbecue, ia ma le faleaiga Samoa pe maua ai ia le taumafa Samoa, ia lena ua taua o le Park Avenue Polynesian Restaurant. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi, latou o lo o faapea ona e pei ona faailoa atu e le gata o lo o i ai le tatou faleoloa lea e le gata o meaai vela, ia o meaai mata, so o se oloa Samoa e te maua ai i le Al Rubio's Junior Market, a o lo o i ai foi i totonu le tautua ma le auaunaga a le Western Union, Vico Western Union, ia ma le auaunaga lena a le isi money transfer company ua taua o le RIAS. Ioe, o le RIAS Money Transfer, ia o lo o i ai i totonu o le auaunaga a le vaega lea, a le Al Rubios Junior Market. Ia, e manatu Samoa, o lea ua tatou agai mai e le o toe mamao le taimi o lau tautua mo oe i lenei itula afiafi. Ae pei e toe faaiu atu lava faapea le tatou polokalame ona o mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu. E le o toe lilo lava i lalo se, ioe, e manaia le vaai e isi, isi latou latou te lagolagoina, ae mataga i le vaai a isi latou te le lagolagoina. E pei la ona i ai le tatou auaunaga, ioe, e ala ona le manaia i le vaai, ona o lea lava ua uma ona faataoto le tafatolu o le Pulega Faatonu, o le Palemene ma le Faamasinoga. O le tafatolu lena o lo o taoto ai i ina le auivi atoa latou te tapenaina upufai o le tatou atunuu. E faalagolago i lo latou toatolu lea, i lo latou pule fai, i lo latou vaega maoti, tumaoti a le vaega lava ia, ioe, e faalagolago i ai le ola o lo tatou atunuu e ala i le faia e le isi o le Tulafono, ave i le isi na te faauigaina, ona ave loa i le isi na te faatinoina pe enforce le Tulafono. A mavaevae lelei nai mea ia ma manino lelei ai le tatou atunuu, le gata la i le atunuu, a o tagata e galulue i le tafatolu lea, ia manino lelei lava le tagata i isi ana, ioe, meatotino e galue ai, ae aua le taumafai e galue i i, ae taumafai e aapa na te pulea i i ma i. Ioe, o le faafitauli tele lava lena Samoa o lo o tulai mai. Ioe, lea foi la ua i ai ia rallies po o a lava mea ia ma po o march, o le a lava le ituaiga faaupuga e faaupu ai le march o lenei aso, le savali o lenei aso, ia, e tasi lava le vaai. Pe fai mai o le savali filemu, Samoa o le savali e tetee. O le savali e tetee i le faamasinoga, o le savali e toe e te iloa, o le faitau atu a le tatou a o sa a o tapena mea ia o by elections, e mafai ona vaai le tatou polokalame o latou campaigns ia, campaigns ua amata atu i mea ia. Ioe, se i tau i le atunuu, leaga e tasi lea mea e pei o lea e faapeapea ai lava le HRPP, e toe finau lava e toe aumai le fuainumera ia tutusa i le 26. O le fasa, o le fasa lena i le tatou i le polokalame lea e avatu i le taimi nei. E faasipasipa solo fua le savali, o lea ua amata ona tapena atu le latou foi ioe, campaign, ia, e ala i mea ia. E fai mai fua i le faamasinoga, a o le latou te le o lelei e leai se mea latou te toe mafai ona, ioe, o le ao foi o le Malo, ia tailo i ai. Ou te talitonu ua tapena lelei i ai le Malo fou. Aisea? Ua ila, ioe, ua matua iloga ona ila i i le, ioe, i le ao o le Malo o lo o tulai mai nei. E toe aumā ni ona faailoga e faamatala mai i le atunuu sona atamai na feagai, ioe, ua matua ila le atunuu, lailai le atunuu, lailoa le atunuu. Ioe, o upu talafeagai na e fetaui ma mea ia na aumai e le Ao o le Malo e i lalo o le fautuaga ma faatonuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ma e le mafai ona tatou toe o ese, ioe, ma mea tonu lena o lea na afaina ai nei lo tatou atunuu. Lea foi la ua aumai le tali aliali, o le a? O ese ma le nofoa, o ese ma ofisa, Aisea? Afai tou te toe tulai mai, o le mala toilalo popo lena o le atunuu o Samoa. A lea ua matauina. Matauina i le a? Aumai sao lava le o ese, o ese ma ofisa. Ioe. Lea ua aumai le faatonuga o ese, ae pei o le tamaitiiti foi lele e tagi i i, na lea tu mai o mamaa ma fai mai o le... Aisea? E ita i le faamasinoga, ina ua aumai le faaiuga a le faamasinoga, ua tatau ona o ese. Ua tatau ona o ese. Ia lea la ua omai aumai fai mai o le savali o le filemu, o le political rallies, o le a lava le ituaiga faaupuga e faaupuga ai, e tasi lava le faitau a le tatou polokalame, e tetee ma e toe fia foi lava i le mea ua leva ona i ai. E i ai la mea e mafai la ona tutupu ai ma mafaufauga i tua o mea ia, o le a le mea lea e naunau ai? Aisea ua le malolo ai ma le filemu, malolo fifimalie ma alu e fai se malologa ma tausi le soifua maloloina? Ae faatupu i i le masalo i le atunuu, e i ai se mea o i tua o mea ia e naunau ai pea ma naunau ai pea ma naunau ai pea. Ae vaai la i le alofa o le Atua ia Samoa. A e silasila totoa i le Pasefika atoa, na e tilotilo lea i le galuega a le Malo Saina ma le Malo Kominisi o lo o i tua o le Pasefika atoa. Ae na o Samoa lea ua manumalo mai ai. Ioe. Na o Samoa lava lea ua manumalo mai ai. A o lea lava e taumafai, lea lava e taumafai ia satia le Malo fou ma ana taumafaiga. Ioe. O lanu foi ia, pei ona ou fai atu, ia, so o se atunuu e i ai nei mea o gangbangers, ia mo i latou gangs, e pei o mea ia e fausia ai mo mea o color codes, o color, e fai e fai o le lanu o le Crips, o le lanu o le lanu moana, lanu mumu, ae fou mea ia i le tatou atunuu. Ioe, e fou le mea lea, e fou mea ia o fai o lanu o lea vaega ma lea vaega sa le i masani ai. Ae ala la ona ou fai atu, o le lanu moana lava ia, o le lanu a le Government of Samoa. Masani ona ou ofuina le lanu lea, 10 tausaga o ou ofuina le lanu moana e ala ai ona fai atu se lagona, ua tatau ona me'i ane le lanu a le Malo o Samoa i le Malo fou. Ioe, pe lua ai ni ana lanu, lanu sao lava lea i le fua, leaga o le lanu lea e fai, ou te fai atu soo lava, 10 tausaga o ou ueaina le lanu lea, le lanu moana e te mitamita ai i le lalolagi. Ua uma la le taimi o le Hero PP, e le se lanu lena, o le lanu a le Malo o Samoa. O le lanu e lanu ai lana autaaalo e ave, o le avefua a Samoa i so o va ma Malo o le lalolagi. Le mea lena lea, ioe, na avatu ai le tala e o ma ave fai mai o Samoa e faavae i le Atua. Pau lava lea o le mea e faavae pe a o le autaaalo. O Samoa e faavae i le Atua. Ioe, o le latou logo, ioe, o le logo o le o Samoa e faavae i le Atua. Ae ua ou te i tilotilo atu nei i le toniga fou a le Manu Samoa la e aumai, ua tu mai ai le teuila, le teuila, le logo fou lena ua sau o le Manu Samoa. A o lea lava, ioe, pei ta te fai atu, 10 tausaga o ou ofuina le ofu lanumoana lea a le atunuu. Ioe. E le tatau la ona toe faaaogaina e le Hero PP, leaga e le se lanu, o le lanu o le Malo. E tatau foi la ona aumai ai se faatonuga a le Malo fou i le vaega lea. Ioe. E pei ona ou fai atu, ia o mea ia o lanu, faiga lanu, e le i masani ai le tatou atunuu. Pau lava lena o le lanu na ou iloa ai Samoa, o le lanu moana, o le lanu o le Malo o le atunuu o Samoa, ma le lanu paepae e alu ai i le lotu, ma le lanu luli e te alu ai i le maliu. Pei o lanu taua lena. Afai na e alu e ave, fai oe ma ave fua a le atunuu o Samoa i po o le a le ituaiga taaloga pe te alu foi i ni aoga, ia e pei o le lanu lea e iloa ai le tatou atunuu. E iloa Toga i le lanu mumu, E iloa Fiti le lanu paepae. Ioe, a o le lanu lea, e iloa ai Samoa i so o se atunuu o le lalolagi. O le lanu moana. Ua uma, e le tatau la ona toe ueina e le auvaega ia. E le tatau ona o latou toe ueina le lanu a le Malo. Ia, se i aumai i ai se faatatau a le Malo fou. Ioe, aua tou te toe ofuina leaga o le lanu lena a le atunuu. Ia ma le logo a le tatou Manu Samoa lena ua teuila. E le manaia, ioe, e le manaia i le vaai a le, ioe, a tagata o le tatou atunuu le suia o na faiga faapena. Ia, a ua talafeagai ua uma foi, ioe, ma nai au notes ia na tusitusi mai i lenei aso. A ou te faafetai tele i le uso ia Papalii Taimalelagi, John Taimalelagi, ma lana galuega fitaituga, ma lona fitaituga i le faamalamalamaina, ioe, o Tulafono, ia, aemaise lava mea ia, pei la o le Tulafono lea na ou pesepese atu ai nei i le amataga, ioe, o le Contempt of Court. E aafia oe i le falepuipui pe a e faia ni saunoaga tau faaleaga, ioe, tau faafefe, tau faamatau, ia, pe te fai atu foi, ioe, e tuliesea oe, po o le a lava le mea e tulai mai, pe te tau faifai, po o le a le ituaiga mea, faamanino lelei, ioe, e le sa i ai i totonu o le Matagaluega lea, e aafia oe ma au i le falepuipui. Ia, se i faautala i mea ia na fai i lenei aso. Tafio lae i se toatele o le aumolia pe afai o le a savavali ai nei le Malo fou. Lea na ou fesili atu nei i le tatou Malo i lenei aso, pe o le a se vaai, ia, fai, e tago e toe faamatala le upu a le Minisita, e le maimaua matou taimi e matamata ai ma tilotilo ai i mea le aoga e maumau ai le taimi. Tele mea aoga e faaalu ai o matou taimi, na alu ai a matou fonotaga o lenei aso. Mea na malie lau Susuga Tuilaepa, ioe, ou te le maua atu se tali o lau fesili, ona e le i maumauina so matou taimi sa tele fonotaga i mea e atiae mo Samoa. Ioe, ae le i maumauina se latou taimi e matamata ifo ai i lalo i a foi, i tuuga taavale ia sa fai i lalo. Ioe. Ia, e manatu Samoa o lena ua maua se, ioe, matupalapala mo lau faafofogaaga i lenei itula o le aso. O le a foi se, ioe, se upu a o se tala ua le tautamalii i lau faafofoga, ia tatou lafo i nuu le aina, ioe, e palagia i ina ma le toe i ai sona aoga. A o le tatou lava tautua ma le polokalame Samoa i aso taitasi o le vaiaso, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i le atunuu, ia, ona o le i ai le lagona e sapasapaia, ia, ma lagolagoina le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Toe sau malama tatou feiloai taeao, ia, faaauau le tatou polokalame o le saafi a le faioa feagai ma le susuga i le alii aoao Suefoina Setu Suasua. Ia, aua le soona manatu tele i le savali na faia o lenei aso, o lea e maua le tala e toe alu foi i le aso Gafua. E pau lava le mea, tatou logo i o tatou aiga la i Samoa, aua le tosina ai fua ma maumau ai fua le taimi, ioe, e o ai fua i na mea, na ua amata le campaign, ioe, mo palota laiti, aua o le mea moni, o le a toe foi uma lava le le au faauua, ia po o le au le faatautoina e toe foi e fai a latou by-elections. Ia o le mea lea Samoa, talanoa i outou aiga, aua ne i seetia i taavale ia e feoai ioe, i le taulaga ma soona feei solo ai pu, e oo foi i nuu i tua ua agai ai taavale, ioe, fai mai le faasamoaga o le Tulafono, ioe, o le le mafaufau i le faamasinoga, po o le faalemigao i le faamasinoga, contempt of court. Ioe, faafetai tele i le tatou atunuu, ia, mo lenei aso i le tatou tautua ma le auaunaga fai faatasi. Ia sau ia malama taeao tatou toe feiloai, a mo lenei lava itula afiafi, ia soifua ma ia manuia tele oe Samoa ma lau faafofoga. Lo'u se i e lo'u Sauia, sauia, lou fiafia e, o oe o la'u au mea mamae, o le faamoemoe e le uma ai, seiloga ua mate lau lamepa e. Fai mai a sau upu se i ou faalogo atu, se upu alofa ia te au, ina ne i faia fua le amio maulalo, ne i avea i ta mau mea taalo. Goodbye, my friend, o le a o te Folau le vasa, le alii e pule i Velefi, e galo mai Samoa, si o taeleele, e manatua mai pea le au pase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Te faafogafoga.